Bon, en mode écologie, hein, c'est silencieux. Donc, Lo nzere ti tongana mo mu lo na kpale nde to. Awa, mo habitué, bi ya nzere na kua, bi ya nzere. Problème. Donc, mo ti balèye ka, mo bi ge, mo bi ge. Allô, tone. Mo na ndo wa? Nga mo wara mbi na Ubangi. Ouais. Johnny. Bon, donc e yeke na ya ti embarcation ti aFACA. Pour le moment so, ayeke sara, ala accosté, donc ala gue asara entraînement ni. Réseau afa daa ape, donc e kiri na yanga ti ngu ge. Et pour le moment so, c'est en silencieux. Donc akete apirogue so laa ayeke accompagner embarcation ni titene ague accosté lo na yanga ti ngu kâ. Donc ayeke mode écologie, donc silencieux ayeke daa. Ni laa ala yeke ma moteur ape, mais ayeke avancer en silencieux. Voilà. Voilà. E yeke hon en mode silencieux gi yeke tongaso. Yanga ti ngu. Bon, ambeni déjà ala hon kâ awe. Ambeni laa kâ na le ti ngu ala yeke ga. Ala na instructeur. Ala laa kâ so. Ala kâ so. C'est comme ça ala sara détour. Ala ga laa. Mais tongaso ala ga déjà si kâ o. Ala baa embarquement so kâ so, a-élément ti EETM. A-Français laa ayeke former ajeune. Donc ala yeke 20, ahon na ambeni trois, hein. Fadeso atanga ni laa angba. Donc arescapé ni quatre. So ayeke pusu ala après na ngu titene ala ti ngu. Donc angba ota ge so ayeke pusu ala fafa so titene ala ti ngu. Voilà. Ayeke pusu ambeni ge fafa so titene ala ti na ngu. Donc atanga ti ota so angba so. E si kâ ayeke pusu ala na hauteur so kâ. Ti wali ni kue lo yeke daa. E fa visage ti ala ape, mais lo yeke ti ngu laso. Ade. AFACA. Ala yeke approcher. Azo oke laa na ni kâ so? Gi azo use. Plus na instructeur ni. Attention, ngu ayeke ti na tere ni mo, attention. Voilà. Voilà, ga kâ so, ala so fade amu ala hon na ni awe. Alors, a-Français ngbanga ti nyen, parce que c'est dans le contrat de formation, EETM. La EETM laa aformer ala, mais a-Russe aformer ti ala ala après na armement. Donc ala hunzi ge ala gue ande na berengo. E gue ti pika ngombe kâ. Voilà. Donc ala laa kâ. Honda, marine ti so ti adia fade angba ni. Honda ni ando actuellement. Mo baa ni kâ. Pneumatique laa. Voilà. Voilà. Lo raté. Lo raté. Aïe, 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 aïe. Zo laa raté zo. Ka zo nga laa encore so e Djimbala ni. Donc lo so lo accompagner laa. Ngozo. Bon, bon. Patrick de Nuance. Bolo Vongba. Mu ga mu na formation, mu lo 1 mois. 1 mois et 15 jours. Mu manda ye nzoni. Ye ti ala kue ye ti. Donc formation ni a duré combien de temps là? Voilà. Ala kanga na place kete wen so, so na milieu ti aye ni so. Patrick de Nuance, bonjour. Bon, voilà. Donc ala baa e gue ti accoster yeke yeke. Bon. C'est parti. Voilà. Bonjour. Bonjour. Bon, je suis venu par le ministère de la Défense, donc de la diaspora, pour voir à peu près leur formation. Demain, c'est mieux ? Non, je crois que demain, il y a quelque chose de prévu avec les journalistes. Oui, exactement, oui, oui. Là, ils font une formation propulsiste. Ok. Et là, ils sont combien embarqués là ? Là, ils vont être deux embarqués, je les prends deux par deux. Ensuite, quand on aura la totalité des embarcations, on les prendra tous ensemble. D'accord. Là, il y a trois personnes peuvent aller ou pas ? Je peux venir avec vous ? On peut aller jusqu'à neuf personnes. Mais là, pour l'instant, j'embarque personne. Pour la simple et bonne raison, c'est qu'ils sont en formation, ils ont encore jamais touché un bateau et un moteur. Ni l'eau. Bon. Ok. Mais il faut un garçon et une fille, non ? Voilà. Bon, voilà, ouais. Ouais. Ils vont partir. Donc demain, on va se voir. Demain, ça se passera au bataillon amphibie. D'accord. Une partie théorie où ils sont cours, entre guillemets, et ensuite ils ont une partie pratique où ils sont sur le Parfait. Ok, merci. Mais bonne embarcation, hein. Oui, allô ? Mananda. Je suis au rocher avec les FACA là. Viens ici au bord du fleuve, s'il te plaît. Rocher, rocher, rocher. Na ndö ti atënë so. Voilà, je suis avec les FACA. Ok, madame. Après, hein, bon courage. C'est la toute première fois qu'elle touche à l'eau, hein. Voilà. Ah bon ? C'est la deuxième fois ? T'as déjà nagé ? Bon, attrape quelque chose, hein. Bon courage. Voilà. Après, hein. Voilà, ouais. Ala so ala hon ti ala. Bon. Donc e gue fa na embarcation ni, mais demain laa kota séance ni ayeke daa ti formation ti ala ni na le ti ngu. Donc fade ande kekereke ala yeke baa ande kota formation ti ala ni, ala so ala hon ti ala awe. Alors, moi je sors dehors. Oh. Ah. Même mbi ti ngu kue senge mbi hinga ti nager, hein. Mo ye na mo kue e gue, hein. Bon, ala gue fa na ndo laa ala ga so. Na ndo? Mais ayeke complet. Ok. Bon. Sinon, il fait chaud dedans, non ? Là ? Ouais, ouais, il fait chaud. Là, tu as chauffé. Ok. Bon. Hein ? Lo sigi awe. Ok. Tongana mbi na aFACA laa ge so. Bon, mbi wara mbeni invité surprise, ita Ousmane. Kpengba mlenge ti kodro. Hein? Ala invité a-ita, ala so ayeke zonga e so. Baa ita Ousmane laa, ala tene lo yeke seleka. Bon, e sigi ka si, hein. Bon, invité surprise ala hinga. E yeke na ndö ti terrain. Mbi tene na ala, mbi tene mo so mo ti tene réponse ayeke na ndö ti terrain. Mo ti tene gi ngbe, mbi répondre mo gi. Ayeke na ndö ti terrain. Bon. E gue kâ na gbe ti paillote kâ. Bon, Souzof. Mbi na mbage ge. Mbi na mbage ge. Barnabé, Élisée. Ah, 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 ah. Grand. Nzapa tingbi azo. Élisée. Oui. Madame, s'il vous plaît. Ah, Jakarta ape. Jakarta ape. Petit so ma, même petit so ma. Bara ala o. Tongana e gue duti na mbage kâ. Bon, Ousmane, mon gars. Bon, surprise, donc mbi na Ousmane laa e wara tere. Tënë ti kodro ason e. Tongana za ventilateur so, ventilateur laa. Baa ni laa ge so. Bon, mbi na ita Ousmane laa. Mbi tene na ala, mbi tene réponse ayeke na ndö ti terrain. Donc tongana ala so si ala ti zonga e so, e yeke mu ti ga ti gi na tere ti mbi ma mo yeke kpe nyen? Hein? Bon, ita Ousmane laa. Hein, ala so. Nzara ti ngu agbu mbi, e mu na mbi ngu pepe. Na la ti ndani fade e yeke toto. Mo ti nyon ngu. Ya mbi café ma, café simple. Oh, café ge so il faut ka monter montengo na nduzu kangbe. Ka mo sara ka mbi lakue ape. Mbi ga lakue ge so mo sara ka mbi ni ape. Mo ke même na to mo ga na mbi, mo tene même na cheftaine so awali so mo tene mbi la mbi café lo sara ni effort ga ni. Mère so ka kala da kala restaurant so. Bon. Bon, c'est pas grave, ok. Ah, ouais, café ayeke daa ape, ga na lo mbeni nde. Bon, koka da mo ga ni. Ga na koka ma. Mbi na déjà ngu ti mbi gi awe. Après. Gbu ni tongaso mo bara ita ndö ti Facebook ayeke en direct laa. Mbi bara ita Centrafricain kue, na iri ti Gbia Nzapa, wala ayeke ita musulman, wala ayeke ita chrétien, wala ayeke animiste, na ita so kue ayeke na a-ita ti kodro wande so ayeke na Beafrika, mbi bara ala tout. Mbi mu merci na Nzapa so laso e yeke na ya ti siriri. Donc mbi bara ita tout, tout, tout. Na azo so ayeke zunga e, na azo so ayeke zunga e ape. Mbi hinga mbi tene ambeni azo ni so ayeke nga faute ti ala ape. Ala yeke zunga nga e nga ape, ayeke mu ala nginza laa si ala yeke zunga e, mais na be ti ala kâ ala ye e be oko. Ayeke nginza laa amu ala si ala yeke zunga e so. Donc mbi peut ti condamner nga ala nga ape. Mbi hunda gi na Nzapa ye ti lo pardonner ala, et puis ala koma ti continuer e za ti ala gi na Nzapa. Ala yeke zunga e, mais ti e yeke zunga ala ape, e yeke sara ye oko na ala ape. Nzapa wani laa ayeke combattre ala. Ti gi Nzapa laa ayeke combattre ala o. Bon, voilà. Donc so ayeke kete introduction. Hein? Introduction laa ala baa mbi na ita. Ita Souleymane Matar, e bara mo, e bara ita kue, ala so ayeke connecté. Hein? E tene na ala, e tene kodro so ayeke ti e kue. Ala mu photo ti mo. Aza li ti, aza li ti mbeni zo daa. Amu photo ti mo, atene mo yeke Seleka. Et puis amu photo ti mbi na mo, atene e na mo laa e yeke akota bandit ti kodro. Bon, a-ita, mbi tene na ala, mbi tene toujours réponse ni ayeke na ndö ti terrain. Toujours ala tene o. Abaa ala. Ala tene yo. E sara gi kua ti kodro. Alors, mbi na ita laa ge, lo yeke présenter tere ti lo na ala. Ala so ala mu aphoto, ayeke publier, ayeke zonga e so, baa réponse ti zonga ni laa. Réponse ti zonga ni, c'est que ala mu photo ti e na lo apublier, ala tene abuba tënë, mbi gi mbi wara lo. E na lo laa, d'ailleurs, lo laa lo iri mbi. Et puis mbi fa position ti mbi na lo parce que e gi suivre ye ti formation ti aFACA. Lo laa, lo présenter tere lo. Lo yeke molenge ti zo wa? Adu lo na ndo wa? Lo kona na ndo wa? Voilà. Lo sara service militaire na ndo wa? Voilà. Lo tiri bira na ndo wa? Voilà. Lo fâ zo wa? Voilà. Lo fâ zo ape? Ngbanga wala na ndö ti lo. Ngbanga ayeke na ndö ti lo. Lo gbi da ti zo wa? Nyen laa, lo gbi da ti zo wa? Lo yeke nyen en ce moment? Donc Centrafricain tene ita ala partager vidéo so, réponse na azo so si aya minimini mingi laa, mbi gi za ita ti tene lo tene tënë na ala, ita tene na. Mbi bara a-ita wa Beafrika kue, mbi bara azo kue na ndö ti dunia mobimba tout. Ere ti mbi ayeke Ousmane Abaka, so mbi yeke porte-parole ti comité islamique ti Centrafrique. So si lani azo ni akpe ahon na aFrance ni kâ aza ni lani so, mbi gba lani na 5 kilos so lani ayeke diko e si même 1000 quelque pepe so e défendre e tene kodro ti e laa, e peut ti e na mbeni kodro ti gue daa ape à part Beafrika so laa ayeke kodro ti e. Si laso e kue e ngba so, tongana lani e kue e peut ti kpe ti gue na aFrance so si ala gue kâ ayeke diri ayeke wara a-ita aréfugié na asemoule ti aréfugié ayeke te senge senge si ayeke mu nginza laa ala gue zonga e so ka e kue e kpe e gue e di kâ. E gue France plusieurs fois, mais tënë ti kua ti kodro laa ague na e gue e kiri. E kue e peut ti ngba parce que e ngba jeune mingi. Mais e tene e ngba ti défendre kodro ti e. Laa lani e ngba na 5 kilos, e défendre 5 kilos, merci na Nzapa. A-ita ti e ti balaka so si e laa ala e ma tere lani pepe, e laa ala e pokoni e hinga e tene kodro ti e laa fango tere ayeke inutile, e laa ala e sara gba ti aréunion ti mango tere, laso ala za lege ti e, si laso ala baa 5 kilos, azo akiri, oko oko tout 5 kilos asi laso so. E merci na Nzapa, kua ti mo laa ayeke mu na mo. Tongana mbi sara kua lege ti taa tënë lani, Nzapa ayeke mu na mbi, ayeke payer mbi. Tongana mbi sara kua lege ti taa tënë pepe, Nzapa ayeke payer mbi ape. Tongaso laso si ala homme politique ayeke mu nginza laa ala si ala yeke manipuler ndo atene mbi yeke traître ti gouvernement nyen nyen so. Baa Nzapa akiri asoro mbi laso, mbi yeke na troisième pouvoir ti kodro so mbi yeke conseiller économique et social. Baa kua so mbi sara laa si Nzapa apayer mbi. E merci na Gbia Nzapa, mbi remercie lo mingi. E mbi yeke molenge ti kilomètre 5. Adu babâ ti mbi na kilomètre 5. Adu mama ti mbi na Bossembélé. Gbagba ti babâ ti mbi ayeke kilomètre 5. Gbagba ti ata ti mbi ayeke kilomètre 5. Ata ti e ayeke lani na Lakouanga. Ala commencé na stade 20 000 places so si laso aga ngbene cimetière ti ata ti e laa. Après ala kangbi tere ti ala, ambeni ague na Seydou, ambeni ague na Lakouanga. Et de Lakouanga ala yeke de pere dengo na kilomètre 5. Ambeni azo so ayeke zonga e so gbagba ti babâ ti ala wala ti mbeni famille ti ala ayeke na kilomètre 5 pepe. Mais e, gbagba ti babâ ti mbi ayeke na kilomètre 5. So Nzapa amu na mbi kete mosoro, mbi leke daa laso daa, mbi yeke lango daa. Mbi pense que mbi yeke molenge ti Beafrika. Laso so mbi hinga mbi tene mbeni ngbanga ti mbeni zo ti kodro mbi reprocher tere ti mbi na ye oko pepe. Mo so mo ye mo mu li ti mbi, mo fâ mo zia na ndo ti mbeni ngombe, wala mo so mo ye mo mu mbeni a-image, mo tene mbi yeke Seleka, abaa mo, mbi yeke Balaka, abaa mo. Mbi pense procès ti Balaka wala procès ti Seleka ayeke daa pepe. Laso aBalaka ayeke ge na RCA so ala yeke tambula yamba, ala kiri tënë, ala kiri asara kua ti siriri ti kodro ti ala. Mais ambeni so angba ala parce que ala ngba ti fâ zo, ala ngba ti sara mbana, ala mu mbeni lege nde. Mais aSeleka so nzoni ni ayeke daa laso ala yeke tambula, ala ti Bangui so ala yeke yamba. Kader laa lo yeke tambula partout. Lo yeke Seleka mais lo ngba ti sara kua ti paix, lo yeke tambula ti to partout. Mais ambeni so si ala ngba ti sara fâ zo, ala laa si ngbanga gi ala ti gue na ala kodro na gbe ti ngbanga. Donc mbi hinga mbi reprocher na ya kue ape, mo so mo ye ti zunga mbi o, mo ye ti tene mbi yeke Balaka, mo ye ti tene mbi yeke Seleka o. Mbi mu temps na ala ti tene azo ayeke mu na ala nginza na kodro wande ayeke tokua na ala kâ. Mo Lagos, mbi laa mo hinga tere lakue ape, mo hinga mbi lakue ape. Na ya ti tënë ti mo même mo tene vene, mo tene mbi yeke ka oignon. Mais azo kâ na mo na France so ala hinga mbi bien, apetit na mo na anata nyen so ala hinga mbi lakue na ya ti histoire ti mbi, mbi ka oignon. Mais oignon ayeke bien mingi, oignon ayeke commerce, mbi gi na gbiki ti mbi. Merci na Nzapa mbi ka oignon. Laso même mbi ka oignon, mbi wara poste. Mo girisa ayeke George Weah ague école ape. George Weah lo yeke pika gi ballon. Lo yeke la famille pauvre, laso lo yeke président ti Liberia. Mbeni président ti Nigeria, Goodluck, lo yeke pauvre, laso lo ga président ti Nigeria. Donc laso même mbi ka oignon, Nzapa ape diko, mbi ga président ti RCA, mbi ga président ti RCA, mbi yeke mu mo Lagos na laso ayeke mu na mo nginza so na kua. Et ti mbi gba mbi ka oignon, mais mo, mo yeke na France, mo hinga kua so mo yeke sara bien. Lani ge na 5 lo mo yeke gi wali na azo, na bal des jeunes, na ABC ge, na bal des jeunes ge na Étoile, mo yeke gi wali na amba ti mo koli. Asœur ti mo kue mo yeke livrer ala laa koli. Mais ti mbi, mbi sara sioni kua ape, mbi ka oignon. Laa mbi yeke mu nginza na mo, laa mo yeke gi na mbi awali so. Et il faut mo londo mo tambula, mo défilé tongaso si e na aGuinée e yeke tambula, e yeke sara reportage défilé so. Mo ngba gi na ya ti da lakue mo publier, ayeke mu na mo nginza mo zunga azo ape. Aso ayeke mu na mo nginza laso kue na poko ti mo so e hinga ala. Ambeni azo ni so laa ti lango so mo gue na poko ti ala Douala, mo baa, e yeke azo ti taa-tënë, e yeke sara kua ngbanga ti Nzapa, ngbanga ti kodro ti e. Azo so kue ayeke mu na mo nginza so e hinga ala. Na ya ti 2 jours, 3 jours so mo yeke gue ande na Douala, tere ti azo ni kâ ti ague amu na mo nginza. Ahomme politique so ayeke mu na mo nginza titene amanipuler mo contre e so. Lakue e sara leve ti zunga mo ape. Kua ti kodro ti e laa aregarder e, mais azo amu na mo nginza aza mo ye ti mo zunga e. Mais mo zunga ni jusqu'à fin. Mbi na Kobine so mo gue ala yeke zunga e so, ala zunga ni jusqu'à fin. Kobine so laso ala yeke zunga lo so na mbi so. Lani ge mbeni mbeti asigi rapport contre ala na tere ti Maninasa, atene Maninasa amu visa na amusulman, jeune musulman extrémiste, angba nzia ala séjour na France. Azo so ayeke mu na ala nginza so, ala londo adéfendre ala ape ngbanga ti nyen? Ayeke mbi so laso ala yeke zunga mbi na Kobine so ala yeke zunga e, e yeke buba zo so ngbanga ti e gue défilé tënë ti kodro ti e, ala mu e ayeke zunga e so. E laa e londo e sara rapport ti e tuka ni laa jusqu'à na ministère ti affaires étrangères ti France. E dénoncer na radio, mbi so mbi sara tënë na tout radio du monde entier. Titene ye so atene na ndö ti ala so ayeke na lege ni ape. Laa laso si ambeni amusulman centrafricain so na France awara séjour. Mo Lagos, mo gue na camp ti réfugié, na ya ti guerre laa mo gue. A-occasion so lani e mu azo e gue ni so laa mo kue mo gue. Et na poko ti atënë so laa mo wara ambeti réfugié so. Mais laso so azo ayeke mu na mo nginza, mo girisa nzoni so azo asara na mo, ala girisa ni, ala yeke zunga e. Mais ye so kue e sara ala, Nzapa wande ayeke payer, ala zunga e o, ala zunga e ape o. Nzapa, e ti ti e na poro na ala ape, Nzapa laa ayeke venger ye so ala yeke sara na e. Alors ita, ça veut dire que na moment so lani si Malinasa amu visa na azo, mo, comme mo yeke ngba ti mo ge mo tiri si ala londo adekongo atene non, azo so si amu na ala ayeke aréfugié. Ni laa si lege aga zi so ayeke mbeni partie vérité so si e hinga ape. Alors, e baa ala mu mbeni photo apublier atene mo yeke Seleka. Bon, mbi hinga ti mbi ape. Ni laa mbi ti hunda mo, Louis Firmin Kongungbe, e baa mo mu photo so mo publier. Ni laa, Abdoul Karim Lagos, lo mu photo so kue lo publier, lo tene les enfants terribles de la Centrafrique, atene mo, mo yeke Seleka, mo fâ azo, mo yeke na tere ti mbeni kota ye. Bon, est-ce que ita mo li lani ya ti Seleka ou pas? Mais ayeke important ti tene, même mo li ape o, mais ayeke important ti tene e hinga. Mais tongana lo hinga iri ti akota ngombe so lo yeke tene so. Lo kue lo yeke Seleka, lo Lagos. Lo de iri ti kota ngombe, e na mo so hinga ngombe ape so e peut ti de iri ni. Mais mbi pense tongana mbi yeke Seleka wala mbi yeke Balaka, mbi hinga ke ayeke na ngbanga laa ayeke hunda, ahinga ka ni ape. Et puis acentrafricain ayeke ge si mbi yeke Seleka, mbi fâ zo, wala mbi gbi da ti zo, wala mbi fâ mbeni zo, wala mbi gue mbi nzi ti zo. Mbi pense acentrafricain ayeke ge, mbi na Bangui laa ape. Lani aSeleka asara mbana na Bangui. Mais Guino, mbi so ndo laa mbi yeke tambula ape so mo hinga ni. Partout na ya ti Bangui mbi yeke tambula. Bibi mbi yeke sara réunion na azo, mbi yeke causer na amolenge laa, ala yeke causer, yeke nyon café na aWango, na aPK12, na aPK9, na aFou, na aGobongo, na aBoira, partout mbi Ousmane Abakar mbi yeke tambula. Centrafricain ahinga mbi gi na Ousmane ambassadeur ti paix. Zo si lo tiri pendant 5 ans na ya ti crise, lo bi mbi milieu ti amolenge ti kodro, mbi na ambeni amba ti mbi acentrafricain. So kua ti e ayeke kua ti dialogue, kua ti e ayeke kua ti médiation, titene e tiri ngbingbi siriri akiri na kodro. Baa kua ti mbi Ousmane Abakar laa. Même ala ye ti mu li ti mbi, aza na ndö ti mbeni ngombe atene mbi yeke Seleka o. Mais depuis Guino mbi hunda mo, ala yeke na ndo ti publier ni. Depuis so, ala yeke na ndo ti publier ni, tant so mbi yeke défendre communauté musulmane, mbi yeke défendre so, ala yeke na ndo ti publier ni. Ala ku gi biri biri so aga ni destituer mbeni zo awe, si ala londo ti tene atene mbi yeke Seleka. Lani so mbi gue na palais mbi défendre cause ti acentrafricain so aga fâ ala. Mbi tene rebelle aga na lege ni pepe. Musulman so aga fâ lo senge senge aga na lege ni ape, chrétien so aga fâ lo senge senge aga na lege ni ape. Mbi pense mbi yeke seul na milieu ti mbi na ambeni acentrafricain so e dénoncer ye so Seleka aga sara na ye so Balaka aga sara. Mbi pense cassette ni aga na ya ti aradio tout ti monde entier. Zo so si alondo aga défendre ye so Balaka aga sara na ye so Seleka aga sara, zo so hongo mbi aga daa ape. Mais si mbi yeke Seleka mbi peut défendre Seleka, mbi yeke Balaka mbi peut défendre Balaka ape. Mais mbi pense Seleka na Balaka kue aga amolenge ti kodro. Ala so si aye lege ti siriri, ala ga daa laso ambeni aBalaka. Ala laa ali Faka, ambeni aSeleka ali Faka ti défendre kodro ti ala. Mais laso procès ti Balaka wala Seleka aga daa ape, mais tongana mo so mo ngba ti fâ centrafricain. Tongaso si ambeni agroupe armé angba ti fâ centrafricain na ngonda so ala ngbanga ayeke gi ala. Mais tongana ita Lagos na a-ita so ala tere lo si ayeke mu ala nginza ayeke zunga mbi so. Si ala hinga ayeke mbi yeke Seleka, wala mbi fâ mbeni famille ti ala, wala mbi laa mbi tomba ala si ala kpe ague na France kâ so, ala sara plainte aga na tribunal awe. Ala sara plainte aga na tribunal, et puis afa preuve ti ala, et puis tongana ayeke clair, mbi hinga ayeke ngbanga ti kodro ti mbi ayeke daa, mbi yeke centrafricain, mbi yeke gue na ngbanga ti kodro ti mbi. Mais si mbi yeke Seleka, mbi fâ zo, mbi piller, mbi nzi, mbi sara mbana na azo, mbi doit ti kpe fade kodro so awe. Depuis na ti crise so mbi na aBalaka ngbi ngbi jusqu'à e na aBalaka e sara cohésion, e sara médiation ngbi jusqu'à laso siriri aga nzoni ambeni aBalaka so laso e na ala e sara kua ala ke aguerre so. Azo tongana aWene Zui, azo tongana aSébastien Emoson, laso lo ga apôtre, azo tongana aChocolat, e laa ala e tiri ngbi laso baa paix akiri na RCA, paix akiri na Bangui. Tongana ayeke duko acentrafricain so atiri ngba ti paix, ayeke duko ala yeke wara Ousmane Abakar daa. So mbi gue na aBerbérati na aBouar na milieu ti aBalaka ala gaga. Mbi sara kua ti kodro ti mbi si tongana mbi so mbi yeke Seleka. Na afoto so si ala mu ayeke, mbi pense président ti États-Unis na aprésident ti France kue amu li ti ala aza na ndö ti ambeni ame ti awali awe. Donc ala mu li ti mbi, afilmé mbeni foto ti mbi aza na li ti mbeni ngombe atene mbi laa. Mais baa image ni ayeke image ti Soudan wala image ti Libye awe. Mais mbi tene so mbi reprocher ye oko na tere ti mbi ape, laso mbi yeke tambula partout na ya ti RCA, partout na ya ti Bangui, acentrafricain aye mbi, aye mbi à 100%. Mbi yeke molenge ti kodro, mbi so mbi yeke tiri ngba ti paix ti kodro ti mbi. Centrafricain kue ahinga Ousmane Abakar gi na tënë ti siriri, ahinga Ousmane Abakar na tënë ti taa-tënë. So Seleka afâ zo lo londo lo dekongo lo ke ni, Balaka afâ zo lo londo lo dekongo lo ke ni, chrétien afâ zo senge senge lo ke ni, musulman afâ zo senge senge lo ke ni. Mbi pense amara tënë so mbi Ousmane Abakar mbi yeke tene. E hon osio na RCA so ape so e tene vérité. Parce que ambeni azo ayeke, tongana musulman afâ zo ala ti tene ni pepe. Tongana chrétien afâ zo ala ti tene ape, mais mbi Ousmane Abakar, tongana musulman afâ zo senge senge mbi yeke tene. Tongana chrétien afâ zo senge senge mbi yeke tene. Mbi tene musulman na chrétien e kue yeke mbeni oko. Azo ayeke utiliser atënë ti religion ti tene afâ e na mbi ke ti mbi baa position ti mbi laa. Mais si mbi yeke Seleka fade gi nyon depuis ala doit ti tene ni depuis ala ku laso ape. Ala gue gi archive ti Seleka, est-ce que ere ti Ousmane Abakar so aga na ya ti Seleka, ala gue gi ni. Mais tongana mbi yeke Seleka fade so, mbi pense ngbanga tribunal ayeke gi awe. Mbeni centrafricain ague asara plainte ti mbi depuis awe. Ka mbi yeke tambula partout na ya ti Bangui. Mbi yeke tambula milieu ti aBalaka. Donc akeke ti atene laa, akeke ti atene ti ala so ayeke ye kiri na mbi Ousmane Abakar na poko ape. Mbi yeke défendre kodro ti mbi, mbi yeke défendre président Touadéra na gouvernement ti lo laa, amolenge ti kodro tout tënë ti siriri. Mbi yeke défendre e défilé so ala ye ala ye ape so e sara défilé ni awe, défilé ayeke ti Touadéra ape, ayeke ti gouvernement ape, défilé ayeke ti apeuple centrafricain. E musulman na droit ti défilé, chrétien na droit ti défilé. Ayeke mbeni zo na France kâ ala yeke mu nginza amu na zo tongana Amadou Lagos même aduko même mo na milieu ti amusulman ape. Mo so même mo yeke musulman, mo hinga même comment prière, cinq fois prière, mo hinga ni, mo hinga ye so a iri ni atene islam même. Mo hinga islam, mbi yeke na 5 kilo, mbi sara madrasa, mbi enseigne azo, angambe ti mbi angba ti enseigne, mo lako mo baa mo na madrasa. Mo ga ti tene mo tene il faut amusulman ague adéfilé ape. Mo hinga amolenge ti 5 kilo. Aso adéfilé so mo baa association arabe adéfilé ape. Mo baa jeunesse musulmane adéfilé ape. Mo baa association musulman au chocolat adéfilé ape. Ga la polémique ti fa ayeke musulman ayeke contre gouvernement ape. Que amolenge ti 5 kilo ayeke contre gouvernement ape. Alors, azo tout la adéfilé lani so. Ayeke défilé ti kodro ti e. Mo hinga. Tongana ahomme politique amanipuler ala, ala ngba na lege ti ahomme politique ti ala, ala mélanger pédale ape. Voilà. Alors, mbi hinga ti mbi azo so ape. Voilà. A-Abdoul Karim Lagos so mbi hinga lo lako, lo camarade ti mbi na Bangui lako. Mais est-ce que histoire, au fait, il faut mo expliquer na e quand même. Bon, a-ita, lo porte-parole ti communauté islamique. Ala kpe tout lani awe. Hein? Voilà. Alors, ita, ye so SICA, comité islamique so e baa récemment so, azo acombattre ni mingi, e baa ye so, Dangabo, lo combattre, mais lo oko so, lo soutenir Meckassoua. Bon, na ya ni so, statut ti SICA laso, ayeke SICA, je pense, hein. Ayeke laso tongana nyen? Euro centrafricain. Merci, merci, petit frère. Empereur Ali Mebaramo. Merci, Lala. Merci, so areconnaissant, baa centrafricain. Reconnaître zo la Ousmane Abakar. Mais ita, ye so a étonné mbi mingi, mo so mo yeke musulman, mais en même temps, Mo tene gi tënë ti centrafricain atouché mbi mingi, hein. C'est un peu bizarre. Baa combat ti mbi so azo ni acombattre mbi so laa. Combat ti mbi ni na passé ala ye tene ayeke amusulman tout ape. Amusulman 99% ayeke na poko ti kua so e yeke sara. Ayeke kete a 2% ti amusulman so si ahomme politique ni amanipulé ala. Il faut e tene ni. Depuis so lakue ala zunga mbi ape, lakue acombattre mbi ape. Ala tene vene atene lani mbi laa mbi gue mbi tene na palais mbi tene rébellion ayeke haram laa si aFACA ague ti fâ mbi vene. Depuis mbi yeke na 5 kilo, ayeke gi lango so adestitué ngbene président ti assemblée. Laa si ambeni azo amu nginza atoka azo atene ague afâ mbi. Et puis ayeke même amolenge ti 5 kilo pepe. Ayeke amolenge ti 5 kilo pepe. Ayeke ambeni azo amu airi ndo na ngonda laa atoka azo atene ague afâ mbi. Parce que ayeke na terrain politique. Ala tene comme mbi yeke na macaron, mbi yeke na drapeau tongana adéputé, ala tene mbi laa mbi signé contre président ti assemblée. Ala gue atoka azo aga afâ mbi, apillé da ti mbi complet. Ngba ti position ti mbi, mbi tene politique ayeke nde, religion ayeke nde. Laso musulman apeut soutenir candidat so lo yeke chrétien. Chrétien apeut soutenir candidat so ayeke musulman. Donc laso affaire ti assemblée, affaire ti adéputé abaa ala l'assemblée, ye oko aregarder e daa pepe. Ambeni a-ita aprofité parce que gi même a-ita so acombattre président Kobine laa, ala gue amu nginza amu na ambeni azo. Amolenge so a 5 kilo, a-autodéfense so lakue mbi na ala e wara tënë pepe. Depuis 5 ans e na ala laa e ngba e défendre 5 kilo. Ambeni amu mbeni lege nde o, e hunda gi na Nzapa e tene ala kiri na lege ti taa tënë ngba ti kodro ti ala laa. Tongaso gbia ti kodro atendre main na agroupe armé tout, e tene ala kiri na lege ti kodro, e tene ala kiri na lege ti siriri. Ala zi asioni abongo so ala mu nzoni bongo, e tene ala sara kua ti kodro ti e gue na devant. Mo baa nda ti so si a-ita atoka azo atene ague afâ mbi, mbi quitté 5 kilo laso asara gi 3 semaines. Mais depuis a-opération Sukula, anyen so tout ayeke passé, mbi yeke na 5 kilo, mbi kpe pepe. Tout attaque ti anti-balaka wala 400 quelque attaque so kue mbi yeke na 5 kilo. Mbi yeke premier musulman na ambeni a-ita ti mbi so e sigi ayo e na ya ti char so e commencé e sara réconciliation na abalaka. Mbi pensé laso azo ahinga ni, mbi commencé aréconcilier na abalaka. Même fafa ti so opération Sukula so na affaire so a-ita ti e ague afâ babâ ti e Tungumale Baba na Fatima. Mbi pensé akanga 5 kilo complet. Kobe ake ti tene amu kobe ague na amusulman na 5 kilo. Akanga ngu ti tene ngu ague na azo na 5 kilo ape. Azo akanga lege, mais azo ayeke dekongo na France ayeke mu nginza laa ala tene ala zunga mbi so, ala zunga mbi na président Kobine so. Mbi pensé mbi Ousmane Abakar na Kobine témoin ti e ayeke Nzapa. E laa e londo, e sensibiliser azo ti tene azo azi abarrière so tout na ndö ti azo na 5 kilo. Et na gbia ti kodro so ala yeke zunga lo président Touadéra so, lo kiri kete molenge. Azo abaa preuve lani gi nyon mo yeke na France. Président Touadéra ague na Fatima ti tene azi lege na ti amusulman, azo abo lo atene azunga lo ngba ti amusulman. Lo gue na Kasso, lo zi barrière, lo gue na 5 kilo, lo zi barrière, e na lo présent, présent. Mais laso so, e laa si ala yeke zunga e. E laa si ala yeke zunga e atene, e laa si, e laa façon e ga ennemi parce que kete nombre ti ala so si azo amu na ala nginza ala yeke zunga e, c'est pas tous les musulmans. Mais si laso tene mbi Ousmane Abakar mbi yeke seleka mbi fâ azo, mbi pensé a-ita ti mbi achrétien azo ati fa dénoncer mbi fade na radio azunga mbi. Mais depuis gi akete amusulman use ota laa lakue ayeke zungaka mbi. Parce que ala ye vérité, ala ye tene mbi mu poko ti ala gi nyon ndali tënë ti ala so ala ye tene mbi Ousmane Abakar, mbi suivre poko ti ala. Aye so kue ayeke wara a-ita ti mbi acentrafricain chrétien wala musulman, mbi mu poko ni. Et puis mbi ga ala lege oko laa ala mbi ke, mbi tene mbi yeke défendre kodro ti mbi. Affaire ti coup d'état na affaire ti rébellion na affaire ti fango azo mbi ye ni pepe. Chrétien na musulman e kue yeke acentrafricain. Et ye so mingi ayeke passé ayeke awande laa amu e na otage. Musulman comme chrétien ayeke gi awande laa amu e na otage, ayeke nopo e acentrafricain. Tant que musulman na chrétien e londo e défendre kodro ti e ape, awande ayeke wara e lakue lakue. Baa combat ti mbi Ousmane laa, na mara ti acombat ni laa mo gi nyon kue mo sara, mara ti acombat ni laa babâ ti e Kobine ayeke sara, et babâ ti kodro Touadéra na gouvernement ti lo ayeke sara. Si ambeni a-ita aye ni pepe. Lo Lagos lo hinga mbi lakue pepe. Lo yeke tene vene. Tant so lo yeke na 5 kilo lo hinga mbi lakue, lo yeke molenge ti ancien député Lagos, député ti MLPC. Lo hinga ni bien, ayeke babâ ti mbi la, paix à son âme. Ambeni ahistoire ti lo mbi peut tene ape parce que lo yeke zunga mbi, mbi peut ti zunga babâ ti lo ape. Babâ lo ayeke tongana babâ ti mbi, babâ ti mbi Lagos. Lani lo kui na Tchad. Mbi même mbi sara place kua ni ge si asara ka ti lo. Donc Lagos, tongana lo mu temps ti mo, mo hinga ye so ayeke passé ape. Tongana azo amu temps amu na mo nginza mo yeke zunga mbi. Mais lawa lawa, mbi mo yeke zunga mbi, mo yeke zunga e na aguino na aprésident Touadéra na aKobine. Mais e Nzapa laa ayeke fa na mo. Azo amu na mo nginza mo yeke zunga e, mais ti e Nzapa, Nzapa laa ayeke fa na mo ande. E yeke kiri na poko ape, e yeke défendre kodro ti e Beafrika, e yeke défendre acentrafricain, e yeke défendre président Touadéra na gouvernement ti lo. Kekereke tongana nga Nzapa afamille centrafricain nde laa aga changer lo, e yeke défendre lo, e yeke défendre acentrafricain. Pasi ti acentrafricain ayeke hunzi. Donc mbi fa na mo histoire ti kilomètre 5, lo petit so si lo yeke tene atene kirikiri so, mbi hinga lo lakue na 5 kilo ape. Lo tene mbi ka oignon. Mais lo hinga mbi, mbi ka oignon na ndo? Azo so atere lo so afa na lo, mo hunda azo ni afa na mo information nzoni na ndö ti mbi si. Mo hunda azo ni afa information nzoni na ndö ti mbi si mo zunga mbi. Agongo France so mo gue so mo gue na ya ti guerre so, ayeke ngba ti mbi na aKobine so laa si mo gue na France so ape. Mo gue France kozo, a-occasion so aguerre so si e tiri ngba ti ala ngbi laa si ala gue na France so. Mais anzoni amolenge ti kodro so ayeke na France ka so ala répondre, ala ngba ti remercier. Mais mo, mo zunga Kobine. Mais zo laa asara mo gue na France so? Zo laa asara laso mo wara aséjour na France so? Laso mo ga ti zunga e na Kobine ngba ti politique, ayeke ngba ti ahomme politique laa amanipulé lo. Ambeni azo ni ayeke na Douala, ambeni ayeke na Bangui ge, ala mu na lo nginza si lo yeke sara ye ti lo kirikiri so. Mais mbi tene mo, mbi tene, même mo ngba na France lawa lawa, mo kui ande aga na kuâ ti mo na Bangui ande. Même lawa lawa mo kui, me mbi tene mo, mbi tene lege ti mo kiri lege ti ate na kodro ti mo laa. Mais to azo ayeke handa mo so mo yeke zonga azo deme ti mo so, Nzapa laa ayeke zonga mo ande. Mbi mbi na. Alors, e baa ye so so a-ita ala ma tënë so lo tene. Mbi na lo e wara tere plusieurs fois. E sara photo, mais e échanger tongaso ape. C'est aussi révélatrice. Ambeni atënë so lo yeke tene asurprendre mbi so si ambeni a-ita alondo adiko tënë. Kiki Yalo ahinga lo bien. Collègue ti mbi la, conseiller économique la. Voilà. Et laso e baa mo yeke conseiller économique na kodro ge. Lo yeke conseiller économique laa lo duti so. 72 37 37. Bon. E za ita lo tene tënë. Azo atene e na mo e kpa tere, hein. Mais azo na hinga. Mais lo ke centrafricain, hein. Non, lo ke centrafricain, mbi ke centrafricain, tout à fait normal. E za ita lo tene tënë parce que lo ke centrafricain, hein. Mbi pense Guino, aye so mbi faut mbi expliquer acentrafricain ti ala hinga ni, ayeke ye so ayeke dopi. Ah, ague laa, non, non. Mbi pense acentrafricain il faut ala comprendre ye so si laso si azo ayeke combattre mbi ayeke gi lege ti fâ mbi. Ayeke so so lani acommencé depuis ayeke laso pepe. Affaire ti destitution ni so si ague attaquer mbi lani so ayeke même ayeke ambeni aye so si depuis azo ni apréparer ala ku façon ni kungo. Parce que Amadou Lagos lo ke mbeni mono ye so lo ke ti lo gi na France lo ke wara ndo adélatérer, mbi peut ti zonga nga lo ape parce que ayeke faute ti lo ape. Si lo zonga mbi o, abaa lo na Nzapa, mbi yeke ti mbi so, mbi yeke ti mbi nga mbeni zo ti tene mbi zonga nga lo nga ape parce que mbi hinga lo lakue ape. Lo ayeke azo laa amu lo nginza. Depuis lo dika lakue lo zonga mbi ape. Ayeke azo so si ahon politique so ala ye ti tene azonga mbi ti tene mbi décourager, mbi soutenir kodro ti mbi ape, mbi soutenir acentrafricain chrétien na musulman ape, et puis mbi soutenir président Touadéra ape. Laa si ala mu alo pata so lo ke zonga mbi. Mais mbi expliquer na acentrafricain kue so ayeke na ndo monde entier ama ni. Ayeke lani so si e na gbia ti kodro président Touadéra, e mu amusulman, parce que gbia ti kodro atene e yeke président ti acentrafricain tout. Lani amusulman agbe kodro so mingi, kodro ti ala laa ala kiri. Temps ti Ramadan lo tene ni yeke gbia ti kodro tongaso Noël ni yeke sara fête na tere ti a-ita ti ni achrétien. Ramadan ni yeke sara tere ti a-ita ti ni amusulman. Si lo wara mbi, mbi na lo e sara mbeni initiative ti tene e gue e mu amusulman ague anyon ngu ti Ramadan na parlin ti kodro ti ala. Parce que parlin ti kodro so ayeke ti achrétien, ayeke ti amusulman, ayeke ti tout centrafricain. Mbi organiser nyongo ngu ti Ramadan, mbi na amama ti mbi président ti awali musulman na imam ti 5 kilo. Laa e gue e mu amusulman plus de 400 e gue na parlin, ala gue anyon ngu ti Ramadan na parlin. Ala la gbia ti kodro ti ala la, ita acentrafricain chrétien comme musulman. Laa si azo ni acommencé ti condé mbi atene ngbanga ti e laa si mbi organiser tongaso, mbi doit ti tene mbi organiser ape. Ngbanga ti fa que président Touadéra aya musulman ape. Ala commencé amanipulation. Na même temps laa si ala tuka azo ague afâ azo na Bangassou ti tene apusu amusulman contre achrétien. Mais merci na Nzapa lani a-ita ti so abungu mbi na 5 kilo na ya centrafricain so na 5 kilo. E londo e sara gba ti sensibilisation na imam na makonzi na 5 kilo, chrétien comme musulman. E londo akota so na ndo ti association e ke ti tene lani ambeni amusulman ague avenger so apassé na Bangassou. Et merci na Nzapa lani fango tere ayeke daa ape. Et deuxième année ni encore, e mu encore amusulman e gue na parlin. Ala kiri alondo no ato acochon ni amu na amusulman na parlin. Azo adiko atënë ti tene pourquoi laa si gbia ti kodro Touadéra ayeke ya musulman, ti fa que gbia ti kodro Touadéra acontre amusulman. E ke ni tene affaire politique abaa ala. To ala ti combattre Touadéra, ala combattre lo politiquement. Ye oko abaa ya musulman na achrétien na ni pepe. Aso ayeke baa pasi laso ayeke gi acentrafricain chrétien na musulman. So si ala te ape, ala nyon ape. Lakue mbeni imam ahunda ti tene azo ague abungu mbi pepe. Lakue mbeni pasteur wala abbé ahunda ti tene azo ague abungu mbi pepe. Ala za e tranquille, kodro ti e baa pasi mingi. Baa nda ti combat so azo ayi mbi ape depuis si acombattre mbi so laa. Et à chaque fois gbia ti kodro Touadéra ayeke mu taba akangbi mbi na akota mosquée ti Bangui. Baa nda ti problème so azo atene ngbanga ti ni mbi yeke sara action ti gbia ti kodro Touadéra. Et ala ku mbi occasion ti destitution mbeni président ti assemblée so mbi na lo yeke ma tere pendere. Ti laso tongana président ti assemblée so laa lo ga député ti troisième. Na ya ti cinq personnes so si aluti asara campagne ti lo, mbi Ousmane Abakar mbi gi daa. Lo hinga ni mbi na lo problème lakue pepe. Lo ke tongana yaya ti mbi, ayeke gi ambeni azo so na tere ti lo na ambeni azo so na France ayeke mu anginza na azo ti tene acombattre mbi, ala gue atuka azo ti tene ague afâ mbi. Mais na amolenge so ague na mbi ague ti fâ mbi so mbi na prendre amolenge so lakue pepe. Depuis 5 ans mbi na ala ye na 5 kilo. Azo ayeke tene mbi na tene aFACA. FACA ayeke na gbe ti zo. Président Touadéra laa ayeke président ti aFACA, lo laa ayeke chef suprême des armées. Est-ce que lakue mbeni FACA ague ti tene acombattre mbi encore? Ayeke gi ambeni azo na ngombe airi ndo na ngonda laa ala gue ti attaquer mbi. Parce que action mbi sara ngbanga ti kodro ti mbi. Et à chaque fois mbi yeke dénoncer Seleka, sioni so Seleka asara. À chaque fois mbi yeke dénoncer sioni so Balaka ayeke sara. Et kua so mbi sara na mbeni a-ita ti mbi acentrafricain mingi, a-ita ti aBalaka akiri na lege ti siriri. Mingi a-ita ti aSeleka akiri na lege ti siriri. Preuve ni laso général Kader, lo ko zu kua ti siriri, lo ko sara gi kua ti siriri na ya ti Bangui. Preuve ni laso émotion na so lo ga apôtre Mwenezui aga kua ti siriri, agrand frère ti mbi tongana agba ti ambeni a-ita balaka so laso akiri alege siriri. Preuve ni laso ambeni abalaka laso ala kiri aga aFACA ti kodro ti ala. Laso ambeni aSeleka, amoningo ti kodro, ala kiri aga aFACA ti kodro ti ala. Donc baa aye so si depuis azo acombattre mbi titene il faut mbi mu poko ti ala, mbi ke, mbi tene mbi ke mu poko ti azo pepe, mbi ke facilité à manipuler mbi pepe. Manipulation mbi baa ni awe, mbi ke molenge bien sûr, mais peuple centrafricain akui mingi, mbi tene zo amanipuler mbi titene a-ita ti mbi acentrafricain akui pepe. Combat ti tene siriri so e wara na ya ti Bangui, il faut na Berbérati, ti na Bouar, il faut a-ita ti e ti Bangassou, a-ita ti e ti Alindao, ti Batangafo, ti Kaga-Bandoro, ti Ndele, ti Birao, ti 16 préfectures. Place so ala ita ti e ayeke daa na France, na États-Unis, ala kiri na siriri, e ye titene ala dia zonga tere na France pepe. Ala gi acombattre titene ye so ala gue ti gi ngba ti a-ita ti ala centrafricain, ngba ti afamille ti ala, ngba ti kodro ti ala kekereke, ala londo na France wala États-Unis, ala ga ala leke kodro ti e RCA, RCA mai tongaso asénégalais, adiaspora rwandais na adiaspora sénégalais na azo Afrique de l'Ouest na Cameroun asara ngba ti kodro ti ala, ngba ti kodro ti ala. Baa combat ti mbi Ousmane Abakar na ita ti mbi Guillaume na gbia ti kodro na président Kobi na ambeni amoningo ti kodro so laa. Mais mo hinga tout kua so mo zo mo sara ngba ti nzoni ti kodro ti mo, ayeke zu kue la ye ni pepe. Ambeni azo aye tene e mu poko ti ala ngba ti sioni lege so e ke ni so, ala yeke combattre gi jour au jour. Mais ayeke gi acentrafricain so ayeke hinga nzoni kua so e sara. Tënë so e tene, tongana ayeke nzoni tënë, Nzapa ayeke za tufa na ndö ni, acentrafricain ayeke comprendre ni. Tongana ayeke sioni tënë la e yeke tene, Nzapa ayeke za tufa, ayeke za sioni na ndö ni. Laso mbi Ousmane Abakar, tongana mbi yeke sara fade sioni, mbi peut tambula na Bangui ape. 24 heures sur 24, mbi yeke tambula na Bangui. 5 kilo complet, azo angba ti sara marche tene mbi kiri, mais mbi laa mbi ke. Mbi tene ngba ti mbi Ousmane Abakar, ambeni azo akiri akui na 5 kilo pepe, laa mbi ke, mbi tene non, amolenge so ala za ni, azo ayeke reconnaître ni laso. Laso, merci na Nzapa, yaya ti Modibo Bachir, lo ga directeur de cabinet ti président ti assemblée. Président ti assemblée ati ma lo ko musulman, lo ko centrafricain, amu lo ngba ti religion ape, amu lo ngba ti compétence lo. E tene lo sara kua ti tene kodro ti e avancer. Wala ayeke chrétien laa ayeke gérer kodro ti e, lo gérer kodro ngba ti achrétien na amusulman tout, ngba ti RCA tene RCA avancer. Tongana ayeke musulman laa amu lo, lo gérer kodro ngba ti achrétien, ngba ti amusulman tout. Mais e so e ke, ambeni a-ita aye gi intérêt ti ala. Ala ye tene il faut gi ala si, tongana ala pe, il faut RCA avancer ape, laa e ke. E tene RCA ni abaa pasi mingi. Il faut e kue e ga tongana Rwanda. So aRwandais abaa pasi laso Rwanda avancer. E ga tongana Éthiopie. AEthiopie afâ tere laso Éthiopie aga 3 ou 4 pays na monde. Mbi tene na ala, ala ye ala ye ape, ala yeke kiri na ni na poko pepe. Mbi Ousmane Abakar na ambeni a-ita ti mbi tongana aGuillaume, tongana gbia ti kodro Touadéra, tongana acentrafricain kue, e yeke tiri kodro ti e ayeke kiri na siriri. Même ala ye ala fâ e, ala yeke wara ambeni acentrafricain na devant ti ala so ayeke tiri ngba ti kodro ti ala. Mbi tene na ala, mbi tene kodro so ayeke kodro ti e tout. Lawa lawa RCA ayeke wara li ti lo. Lawa lawa RCA ayeke wara li ti lo. Même awande so na kodro ti e, kodro ti ala laa, ala ga respecter ndia ti kodro ti e, ala débouser ti ala, ala gi kobe ti yanga ti ala. RCA ayeke ngba ti zo tout. Mais ala za temps ti mu inutile temps ti ala titene ala zunga azo na Facebook. Ala mu temps ti ala, kua so ague na ala France, ala tene ala baa pasi na Bangui ge mingi. Ala gue na France gue ti gi pasi titene ala sauver afamille ti ala, et puis na kodro ti ala. Mais ala gue na France ti na Facebook ti zunga zo ape. Parce que ala wara wifi ayeke gratuit. Laa ala yeke zunga azo. Mais ala yeke saki mbeni lango oko, ambeni azo na Bangui ge ape ti tumbu, asara akiri ala na France, ala hinga ni ape, akiri ala na Bangui, ala hinga ni ape. Mais même akiri ala ape, kuâ so ala peut ti kiri ala na Bangui ge. Mais tongana kuâ ti ala ga ni na Bangui ge, e ke ti gue ti mu na aéroport, ala tene gi sioni, mais e sara ni ape. E yeke gue ti mu kuâ ti ala, e gue lu ni, ala yeke a-ita ti e, amolenge ti kodro laa. Mais il faut ala za ahomme politique so ayeke combattre e, e na ala yeke combattre tere, ala yeke a-ita ti e laa. E combattre tere ape, e gi intérêt ti kodro ti e. Mais ala so si ayeke mu na ala nginza la ayeke zunga e na Facebook, ala so ayeke combattre ala ape, ala didi kpo na yanga ti ala. Mo Lagos, mbi ke, mbi répéter na mo. Mbi na a-ita ti mo ti wali, na ababa ti mo, na ayaya ti mo kue, e hinga tere, e yeke respecter tere ngangu mingi. Mo yoro tere ti mo na ya ti affaire ti zunga mbi ape. Zunga so mo yeke zunga mbi na Kobine, Nzapa wani laa ayeke zunga mo, Nzapa wani laa ayeke venger. Mais mbi, mbi tene mo bien, mbi tene mbi laoko mo baa mbi, mbi ye ti ala ti levo na ya ti zunga mo ape. Mais comme mo gue mo zunga mbi, mo zunga Kobine, laa mbi ye tene vérité na acentrafricain. Comme ala tene veni laa ahon ndo ni awe, laa mbi ga ye tene vérité na acentrafricain. Mais depuis so ala mu photo ni so ala za li ti mbi atene mbi yeke Seleka ape, ngba ti nyen laso ala ga ti mu na ala tene ni. Wala ala gue na tribunal ge, ala gi a-archive ge so mbeni centrafricain asara plainte ti mbi Ousmane Abakar so atene abaa mbi, mbi fâ lo, wala mbi pillé lo, wala mbi mu même téléphone ti mbeni centrafricain na temps ti régime Seleka mbi pillé lo, wala mbi gue mbi gi wali ti mbeni zo mbi fâ lo, ala gue na tribunal ge ala baa, wala ala hunda na ya ti Bangui complet, centrafricain wala ahinga mbi Ousmane Abakar so mbi gue mbi fâ lo, wala mbi mu ngombe na temps ti Seleka, mbi nzi ti zo, mbi pillé zo. Mais mbi, mbi yeke molenge ti kodro, mbi yeke Seleka o, mbi yeke anti-balaka o, mbi yeke kiri na poko ape, mbi yeke défendre kodro ti mbi Centrafrique, mbi yeke kiri na poko ape. Alors, e baa ala ma ye so so, tiens, ka, atene mu na mo kete kuka moyo. Alors, e tene ala, e tene mbi yeke na ndö ti terrain. Tongana réponse titene e mu na ala ayeke daa, e mu na ala. Hein? E yeke mu na ala. Mais ita Kassa Mogonda, il ne parle pas de toi, ne viens pas prendre ça pour toi. Mais mbi gonda mo mingi, Kasa Mogonda. Kasa Mogonda, lo tene tënë ti mo ape. Mbi sara tënë ti Lagos so amu mbi azo nga mbi. Kasa Mogonda. Mo laa mo ma mbi. Mais mo mbi gonda Lagos mingi. Lagos alondo atene tënë ti buba. Lakue mo zo nga mbi ape, Kasa Mogonda. Donc, tënë so abaa mo ape, il parle des gens concernés. Alors, il faut pas mélanger les choses. Ça ne te regarde pas. Il n'a pas dit que tout le monde, hein, ita, c'est toi qui paies le courant des gens ici. Non, Kasa Mogonda, s'il te plaît. Il ne s'est pas adressé à toi. Adressé tere ti lo na mo ape. Mo adressé tere ti mo ni na mbi ni na lo ape. Il est en train de répondre aux gens qui parlent mal. Et ceux qui parlent mal, ala laa e tene, ala wara réponse ti ala. Réponse ni laa, lo yeke Conseil économique et social. Oui. Lo yeke na macaron ni. Voilà, mbi tene na ala, lo na macaron ni. Lo sara fade nzoni kua ape, Nzapa ape ni mu ala poste ni so ape. Voilà, tongana fade lo yeke sara nzoni kua ape wala nyen ape, mbeni problème ayeke daa azo ayeke hinga. Voilà pourquoi il faut rétablir toujours la vérité. Il faut toujours dire aux gens, merci Kasa Mogonda. Il faut toujours dire à ces gens. E mbi gonda mo mingi Kasa Mogonda, mo yeke tene apendere tënë contre ahomme politique ti RCA so, baa gi ala laa angba ti ga na problème na kodro so. Mo, mbi gonda mo mingi Kasa Mogonda. Lakue mo zonga mbi ape, mo hinga mbi Ousmane Abakara, lakue mo zonga mbi ape. Azo ahanda mo, lakue mo zonga mbi ape, mo yeke zonga gi azo ti mo ame lakue. Zo ayeke mu nginza na mo tongana ti petit Lagos so, ti tene lo zonga mbi ape. Lagos so, lakue mo zonga mbi, mo yeke zonga gi ahomme politique, et puis mo ga ti zonga, mo zonga azo tout. Donc mo zonga Touadéra, mo zonga azo tout laa, mo yeke zonga na ahomme politique tout, mo mu peko ti zo oko ape. Mais apetit Lagos so, azo amu na lo nginza. Laa lo yeke combattre gi président Touadéra, mais mbi tene lo, mbi tene tongana fade ala ye RCA so ala peut ti kpe ti gue ti hunda réfugié, ka ala ga réfugié ape, mo Lagos. Réfugié, voilà. Mo peut ti gue ti ga réfugié ape, mo nda ti ngba ti sacrifier tere ti mo, mbi kue mbi jeune tongana mo. Mbi doit ti gue ti ngba na France kâ, mais mbi ngba gi mba ti kodro ti mbi. Sioni na nzoni ni mbi baa ni na mbi ngba so. Fafaso mbi ti hunda exil na kodro wa tout ayeke mu na mbi. Mais pourquoi mbi ngba kâ ape? Tongana mo ye kodro ti mo, mo nda ti ga fade mo défendre kodro so, azo ayeke manipuler mo, mo yeke tene avene ti so. Azo ayeke mu na mo nginza na Douala na France ni so. Ala doit ti tene ala ngba fade gi amolenge ti ala aga na France kâ. Pourquoi ala ga ge? Pourquoi ala za molenge ti ala? Ala kpe 5 kilo tout. Mbi laa mbi ngba mbi défendre 5 kilo, ala kpe 5 kilo tout lani. Lani Ousmane Abakar so, mbi laa mbi défendre 5 kilo so. Lani, ita, ye so so, mbeni ita gue lani ague asi na place so lo lango daa na foyer. E ge ti dénigrer zo ape. Lango na foyer. Ita ni alondo ague asi kâ so, lo sara live ni gi na ya ti cuisine ti foyer. Donc ita ni ague même lo gue lo kanga tere ti lo na ya ti, voilà. Lo kanga tere ti lo. Merci Kasa Mogonda. Na ya ti cuisine. Mbi lakue so mo baa so, mbi baa ti mbi lo ape. Mbi baa ti mbi nga lo ape. Mbi baa nga lo nga physiquement wala lo luti lutingo na nduzu complet et incomplet, lakue mbi baa ti mbi lo ape. Hein? Lakue mbi baa lo ape. Ça fait que lo londo, ita ni ague lani ague asi na foyer ni kâ awe. Lo kpe lo wende tere ti lo na ya ti chambre ti foyer. Lo sigi na gigi lo yeke dekongo. Mais mbi laa mbi yeke na Bangui ge so, tongana mo yeke puissant, tokua azo ni aga awara mbi ma. Mo londo mo yeke tene tënë na tere ti a-ita ti mo senge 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 senge. Aseleka so ayeke fâ azo so ayeke daa. Mbi yeke de iri ti ala toujours. Aseleka centrafricain ayeke daa. Aseleka étranger ayeke daa. Balaka centrafricain ayeke daa. Balaka asioni ni kue ayeke daa. Procès ti aseleka ayeke daa. Procès ti ala ti balaka kue ayeke daa. Il faut mo ma mbi bien. Kekete mo. Kekete zo. Kekete mo. Hein? Mo londo, lakue mbi baa mo nga physiquement ape. Mo baa ni? Mais mo tene tënë ti aseleka selon information so, puisque mbi na ndö ti terrain. Atene na mbi atene mo laa lani mo mu aseleka, mo gue fa da ti azo na quartier Bazanga. Mbi yeke gue na quartier Bazanga na yanga ti ngu ti sevoir so, azo so si afa da ti ala gi anyen so. Ala Lagos mo tene bo ti lo so amu sere lo ague ni na chat so ayeke zo wa? Ala ma, ala ma, même, ye so, Cam 5 ni ayeke pays. Au fait, ala défendre nga 5 kilos, e sara tënë 5 kilos nga oko gi ape. Lo tene 5 kilos ni ayeke pays o. Non, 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 e défendre nga, e sara tënë 5 kilos gi ape, e sara tënë ti RCA mobimba, il faut ala manipuler ye ape. Lo mu nga azo tene tënë ti 5 kilo oko ape. Ala tene tënë, lo laa lo ga répondre ala. Répondre ala tënë ti 5 kilo, ala kpe tongana nyen? Ala tene tënë laa mbi yeke répondre ala réalité ti so ayeke passé mbi na terrain. Mbi kpe ere si ape pendant 5 ans depuis conflit so. Azo ayeke ngba na France kâ ayeke mu na ala nginza, même ala Bangui ya ni ka réalité ape. Azo tongana aLagos so ala ye sigi na histoire. Azo ala lango na gbagba ti mo so ayeke aSeleka ape, abo ti mo ayeke anyen? Mo ye sigi na ni, abo ti mo so. Tene bien, hein. Laso mo ka ye tene Seleka. Lo za li ti ye. Pourquoi mo défendre Seleka? Mo mu li ti mbi mo fâ aza na ngombe, mais depuis so ala mu li ti mbi afâ aza na ngombe so. Tongana so azo amu li ti président ti États-Unis aza na mê ti awali so. Depuis so ala za li ti mbi ni so, ala baa mbeni zo areprocher mbi. Ala baa mbeni aCentrafricain afâ mbi, ala baa airi mbi na tribunal. Ala peut za ni ape. Depuis so ala tene mbi Seleka ngu ayeke laso. Ala baa mbeni ngbanga ahunda mbi lakue. Ala baa lakue mbi yeke gi na devant so, baa ala ngu so kue mbi wara kamba encore. Commandeur de milice centrafricain. Ngu osio, mbi Ousmane Abaka mbi ngba ti wara kamba na peko tene chevalier, officier, commandeur, mbi ngba ti gue jusqu'à. Nzapa ayeke mu na mbi kamba jusqu'à lango ti kuâ ti mbi. Kamba ti reconnaissance ti kua ti kodro ti mbi. Tongana mo sara kua ti nzoni, Nzapa ayeke aider gi mo. Tongana mo sara kua ti sioni, Nzapa ayeke aider mo ape. Baa ni mbi ni laa. Mais ala so kue akue na France ni ayeke mu na ala nginza, ala yeke zonga mbi so, mais toujours mbi yeke défendre gi ala. Mais ni ye awara ala kue e yeke défendre. Preuve ni lani angba ndia ala séjour. Mbi na président Kobine na e londo, e sara rapport, e défendre. E tene ape, e tene dere ti amusulman ape, adoit dere ti azo tout. Et puis azo ala yeke na vie ti ala yeke danger. Laa si ala gue ti hunda séjour. Mais fin ni ala baa ala wara séjour. Mais laso mo Lagos so, mo kue mo gue na mara lege so, laso mo gue wara séjour, mo so mo combattre e, mo combattre e, Nzapa laa ayeke combattre mo. Parce que tongana zo asara nzoni si ala combattre lo, Nzapa laa ayeke combattre ala. Baa ti keke ti anginza laa angirisa nzoni so zo asara na ala. Mo tene tënë ti défilé, défilé ayeke ti acentrafricain. Soro nginza nga ape. Défilé ayeke ti acentrafricain. Défilé ayeke ti régime ape. Chaque centrafricain adoit asara défilé ti lo. Musulman so lo libre lo doit défiler ngbanga ti kodro ti lo. Chrétien so libre lo doit défiler ngbanga ti kodro ti lo. Défilé ayeke ti Touadéra ape, ayeke ti régime ti lo ape, ayeke ti mbeni Ousmane Abakar ape, ayeke ti Guillaume ape, ayeke ti Lagos ape, ayeke ti azo so si ayeke mu nginza na ala ayeke si ala yeke zonga e so pepe. Défilé ayeke ti acentrafricain. Ka tongana demain mo Lagos na azo so amu na mo nginza so ala ga président, azo atene ala aboycotter défilé ni anzere ande laa. Demain ala kue tene défilé ni ataa ti ala, ala laa na ndö ti pouvoir ande, azo atene ala, azo ague défilé ape, ayeke nzere ala. Défilé. Avant e tene Nzapa adu e so, lo du e centrafricain. Avant e tene Nzapa aleke e, lo za e na ya ti mama ti e si adu e so, lo du e centrafricain. Avant tout, affaire ti religion ayeke na poko. Nzapa wani ni ahinga, Nzapa wani ni ahinga zo aga musulman. Nzapa wani ni ahinga pourquoi lo za zo aga chrétien. Zo oko so anégocier na Nzapa si aleke lo na ya ti religion ayeke daa pepe. Nzapa wani ni ahinga e si e ga musulman, e ga chrétien. Mbi yeke za ita, mbi yeke za ita tene lo tene tënë kete, mbi recevoir ambeni so aga, mbi mu ala, mbi ga na ni ge. Azo angba ti ga, ambeni acentrafricain so adi ga ti répondre na ala, ala yeke ga tout de suite, donc mbi gue kâ ti tene mbi mu azo. Voilà, alors ita, mbi za mo, mo tene tënë, mo tene tënë gi tënë na ala, mo expliquer na ala à peu près réalité ti kodro. Ambeni ita atene aboycotter défilé, afâ zo na ipi, afâ zo na ndo, bon, mu mbeni explication na ala, mbi yeke ga tout de suite. Mbi pense a-ita, mbi pe e ge ti tene ngba ti zo azonga e, ngba ti zo atere sioni tënë ti e senge senge, si ngonda asara e sara sioni pepe. A-ita so na France so, mbi pense ayeke a-ita ti acentrafricain na ala gue ti gi gigi ti ala, ala kekereke, ala ga ti leke kodro ti e. Ngba ti keke ti azo tongana aLagos na ambeni so amu na ala nginza si ala yeke zonga e so, e pe tene e sara ngonzo si e hunda mbeni contre ala ape. Combat ti e tene e aider a-ita ti e so na kodro wande so, ala sara effort ti tene ala wara li ti ala, ala aider e amolenge ti kodro ge na RC, ala aider acentrafricain so pasi ti ala ngba ti gue lakue lakue na devant so tene pasi ti e ahunzi. Baa tiri ti e lakue laa. Kua so e sara ge so ayeke même kua laa a-ita ti e so na étranger, na France, na États-Unis, na Afrique, na nyen kue, e sara ni tene pasi ti e ahunzi. Mais il faut e yeda e tene azo ahanda e amu na e nginza si e zonga mba ti e senge pepe. Zo tongana Lagos lakue mbi hinga mo ape. Lakue so Guillaume airi mbi lakue mbi gue mbi zi na tere ti Guillaume mbi zonga mo. Lakue nga ape, mbi hinga mo lakue ape. Mo gue laa azo ayeke sara ye ti ala na alef ti ala wala anyen ti ala ti France ka so, mbi gue na France lege ayeke. Mbi yeke baa mo, mais lakue baa mbi li mbeni mbi zonga mo. Mais mo mu temps ti mo, azo amu na mo nginza ti tene mo luti mo zonga mbi. Mo tene ambeni atene kirikiri na tere ti mbi, mo tene ambeni avene na tere ti mbi. Est-ce que lakue mbi na mo hinga tere? Lakue mo hinga Kobine, mo ga ti zonga zo senge senge. Kota babâ ti mo temps so, imam temps so mo gue ti zonga lo. Même si Kobine asara sioni, zo kue laa asara ka sioni na ndö ti dunia. Même si mbi Ousmane Abaka mbi sara sioni, nzoni ti mbi ayeke daa. Zo kue laa asara ka nzoni ape, sioni ayeke daa, à part Nzapa laa asara sioni ape. Mais Nzapa wande ayeke juger e, Nzapa atene mo so mo hunda pardon, lo yeke pardonner mo. Mais ayeke mo ala ape. Mais pourquoi azo ayeke handa ala londo ayeke zonga e senge senge sans mbeni motif? Ngba ti tënë ti pata, ngba ti tënë ti kodro ti e. Mais mbi tene ala mbi tene kodro ti e so e kiri na poko pepe, e yeke défendre kodro ti e. Même si azo aye asara nyen na nyen. Mungo poko ti ala ti tene e gue e mu poko ti ala ngba ti sioni kua ni so, e yeke mu poko ti ala ape, e mu poko ti Touadéra ape, e défendre kodro ti e. Touadéra ayeke gbia ti kodro, Nzapa laa atene mo so lo gbia ti kodro, ni soro lo na ndö ti ala. Si ala contre lo, ala contre volonté ti Nzapa. Laso e défendre Touadéra parce que lo ayeke gbia ti kodro na gouvernement so lo tene Nzapa aidé e, même si lo ko sara effort. Si ambeni kete aproblème angba, e gue na lo e keke e tene na apendere awango e tene lawa lawa, lo sara effort tene Pasi ti acentrafricain ahunzi, e ere si amai ague na devant. E tongana Nzapa ayeda, Nzapa ayeke aidé lo, ayeke réussir. Kete kete aproblème so na a-ita ti kodro wande so Nzapa ayeke aidé e, na lo ala yeke ma tere. Ere si ayeke vierge, ere si ayeke ngba ti zo tout, ere si ahunda zo tout, ita ayeke aidé e titene kodro ti e avancer. Tout mo so si mo peut ti ga ti aidé e, wala ayeke centrafricain, wala ayeke membre ti kodro wande, ala ga aidé e ti kodro ti e ague na devant. Mais ala za kete kete atere ti ala ti ambeni aposition so ahomme politique so. Donc mbi, mbi hunda laa mbi tene laa mbi tene, mbi yeke kiri peko pepe. Même si ala fâ e, mais Nzapa ayeda si e ku, e ku e ti e ape. Nzapa lo hinga kuma lango so lo yeke bata e. Et même e ku e acentrafricain ayeke luti na ala, ala yeke wara ambeni centrafricain devant ti ala e tene agi siriri akiri, chrétien na musulman, centrafricain en général, même na wande so ayeke ge, lo ga ti lo respecter ndia ti kodro ti e, Nzapa ayeke bata e, pasi ti e ayeke hunzi. Mbi tene na ala mbi tene, défilé apassé pendere. Tout acentrafricain ague adéfilé, parce que défilé ayeke ti régime ti Touadéra ape. Défilé ayeke ti Touadéra pepe. Défilé ayeke ti acentrafricain. Défilé ayeke ti acentrafricain. Avant ete Nzapa adu mo, avant ete Nzapa aleke mo, na ya ti mama ti mo adu mo, mo yeke d'abord mo sigi na ya ti mama ti mo, premier acte de naissance so amu na mo ayeke acte de naissance centrafricain. Ayeke non pas ayeke acte de naissance musulman wala chrétien. Donc défilé ayeke ti mbeni zo pepe, défilé ayeke ti acentrafricain. Kekereke adi tour ti mbeni centrafricain nde na place ti Touadéra. Lo kue e yeke respecter gi temps so, e yeke soutenir lo titene kodro ti e amai ague na devant. Et puis e gue e sara défilé ti kodro ti e pendere. Mais ayeke titene laso lo so ande kodro e combattre lo. Demain mbeni aga combattre lo. Mais lakue gi acentrafricain ni aga baa pasi. Lakue gi acentrafricain ni aga baa pasi, mais e ni so e yeke wara ande na peko ni nyen? E zo ni ape o, e voter lo votengo, e ku 5 ans ande, acentrafricain wande ayeke juger lo. Na ala a-ita ti e so na France kâ so ala kue ayeke voter, ala wande ayeke juger lo. Tongana lo sara kua ni na lege ni o, Nzapa ayeke za na be ti acentrafricain akiri amu na lo confiance. Tongana lo sara kua ni na lege ni ape o, Nzapa ayeke sara ayeke asoro mbeni mba ti lo centrafricain nde. Mais Nzapa laa ayeke juger wala aza ti juger zo titene ngba ti position so ambeni azo ni aduti, ayeke ga na ya tënë kirikiri, ayeke handa ala, ayeke mu na ala nginza. Mais demain so, e so ala yeke sara, ala yeke zonga azo so kekereke, ala laa azo ni ayeke wara tënë ti kamene ayeke ti ala o. Et demain ala yeke zonga zo, ala yeke tene ati sioni tënë ti azo, mais Nzapa laa ayeke combattre ala. Ambeni azo ayeke na ndö ti dunia tongana amara ti mbi Ousmane Abakar so na ambeni azo, ala yeke combattre e so, Nzapa laa ayeke combattre ala. Parce que e yeke sara kua ti taa tënë, bana Nzapa abata e, azo asara gba, ala yeke fâ e ape. E na abalaka gba jusqu'à laso e ngba, e na aSeleka gba e ngba, jusqu'à laso e ngba na ya ti RCA, e ngba ti défendre RCA, mais ala ngba ti konde ti zonga e, zonga ayeke changer ye oko ape. Aphoto ala ye ala publier photo jusqu'à fin ti dunia ti ala. Ala ye ala zonga mbi atene mbi yeke Seleka wala mbi yeke balaka so abaa ala, mbi yeke kiri na peko ape. Mbi hinga ayeke mbi reprocher ye oko ali ti mbi ape. Mbi hinga ayeke mbi yeke tambula na ya ti Bangui yamba. Mbi yeke tambula na ya ti 16 pepe ti RCA yamba. Mbi tambula na zone ti aSeleka ti sara kua ti cohésion. Mbi tambula na zone ti abalaka ti sara kua ti cohésion. Mbi gue na Bria, mbi gue na Birao, mbi gue na Bambari, mbi gue na Berbérati, mbi gue na Bandro, mbi gue na Bouar, mbi gue na Boda. Mbi gue ti renforcer capacité ti acentrafricain titene ala sara na lege ti adialogue, na lege ti acohésion. Donc mbi pense lakue mbi ni zo aoro maboko na devant ti mbi ape. Ndo so kue mbi gue azo ayeke imi yingo. Zo kue mbi gue azo ayeke yamba mbi yambango. Premier laso mbi yeke na Wango, mbi yeke na Boy-Rabe, mbi yeke na PK12, mbi yeke na PK9, mbi yeke na Fou, mbi yeke na Castor, mbi yeke na kilomètre 5, mbi yeke na Lakouanga, tout ndo mbi si azo aye ti ala gi mbi yingo. Parce que Nzapa laa asara mbi temps so, Nzapa laa aidé mbi titene mbi défendre kodro ti mbi, mbi mu lege ti taa tënë, mbi yeke accepter titene zo amanipuler mbi titene peuple centrafricain awara kuâ senge pepe. Ti mbi combat ti mbi atene pasi ti peuple centrafricain ahunzi. Et lawa lawa tongana Nzapa ayeda, pasi ti peuple centrafricain ayeke hunzi. Lawa lawa a-ita so agbu ngombe so, lawa lawa ala yeke comprendre que kodro ti ala laa. Lakue lakue laa ayeke temps ti bira pepe. Temps ti bira ahon awe. Ngoi so e yeda so ayeke temps ti siriri. Azo so ala yeke fâ so ayeke acentrafricain tongana ala. A-ita so ayeke mu nginza ayeke mu na azo na France ayeke zonga e so. Lawa lawa ala yeke za ni, ala hinga tene temps ayeke titene adi gi na France kâ amu téléphone azonga azo pepe. Temps ayeke titene e bimbi tere ti e, même si ita ti mo ayeke sioni, même nzoni, ye lo maboko oko, ala gbu tere titene pasi ti kodro ti e asigi ague na devant. Donc aye so kete kete aye so e za ni. Ye so ague na ala kâ na France kâ titene ala gi ti aider a-ita ti ala na akodro ti ala. Ye so ague ala na France kâ titene ala gue afâ azo pepe. Ye so ague ala na France kâ titene ala zonga azo pepe. Titene ala di na position ti ambeni azo titene ala zonga azo kirikiri pepe. Mbi hunda ala titene ala changer. Ala changer si Nzapa ayeke changer ala. So ni ape ala yeke ngba ngu ngbangbo na France kâ, ala yeke sara ye oko pepe. Ala yeke kiri encore kamene aga daa, mais e souhaiter titene kamene asi ape. E souhaiter titene ala sara effort tongana anzoni amolenge ti kodro so ague na France kâ si ayeke sara effort so. Anzoni amolenge ti kodro so ague na France ayeke sara effort so. Il faut ala gue ala kue asara temps so titene ala ga aider kodro ti ala. Mais ngoi so ala yeke mu ti zonga e so, ala yeke zonga e gba. E kiri ti na zonga so, e yeke ti e poubelle. E yeke ti e poubelle, zonga ayeke changer ye oko na tere ti e ape. E frère ti fango e achanger ye oko ape. E hinga e tene e ga ti kui ti e kungo. To lango ti e ahunzi o, e kui ti e kungo. Lango ti e ahunzi ape o, e ngba. E hinga ayeke même mo zo mo fâ e mo kui, même mo zo mo zonga e mo kue mo kui, e wara tere na devant ti Nzapa. Tongana mo so mo zonga nga e o, na lege ti taa tënë ni o, Nzapa ayeke juger. Tongana mo so mo zonga e senge senge, azo amu na mo nginza titene mo zonga e, mo za mvene na ndö ti e, Nzapa ayeke wara mo ande. Tongaso atene mo ala tene mbi yeke Seleka o, mbi sara tongaso mbi fâ azo so, mais demain na devant ti Nzapa, Nzapa ayeke juger na ala. Ala baa Ousmane Abakar lani lo fâ mbeni zo, wala lani Ousmane Abakar andi ti zo, wala ala baa Ousmane Abakar lo gi wali ti mbeni zo, lo pika zo ni, wala Ousmane Abakar areprocher lo fâ mbeni zo na Bangui, wala lo sara mbeni sioni. Na devant ti Nzapa o, ayeke daa. Laso ala yeke iri traître, ngba si e tene taa tënë na tënë ti kodro ti e, mais na devant ti Nzapa, e laa ala zo laa ayeke vrai traître ni ande. Ngba ti e dénoncer sioni so ayeke passé. Zo asara sioni, e ke ni. Zo atene e mu lege ti sioni, e ke ni. Mais na devant ni Nzapa, ande, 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 e na ala yeke baa zo laa ayeke vrai traître. Ngbene gbia ti kodro ti e, paix à son âme, Patassé atene vene ayeke gue hio hio. Vérité ayeke gue yeke yeke, ayeke pika vene. Mais lawa lawa vérité so ayeke pika vene ti ala so, mbi pense tënë so mbi yeke tene so peuple centrafricain ayeke ma ni, tongana ayeke vene ala hinga ni, tongana ayeke taa tënë ala hinga ni. Mais atënë so ala kue ayeke tene so, tongana ayeke vene centrafricain ahinga ni, tongana ayeke taa tënë ala yeke hinga ni. Baa mbi Ousmane Abakar, mbi yeke tambula partout na ya ti Bangui, mbi yeke tambula partout na ya ti RCA. Fadeso mbi londo sans escorte, mbi gue na Karambolai sans escorte, mbi gue na Bouar, azo ayeke yamba mbi pendere, Berbérati, tout. Mais mbi, mbi hinga ayeke yako so na li ti mbi ayeke daa ape, mbi yeke défendre Centrafrique. Et zo kue ahinga mbi na radio ti monde entier, position ti mbi lakue, mbi yeke défendre centrafricain mbage na mbage. Tongana afa chrétien mbi yeke tene ni, tongana afa musulman mbi yeke tene ni. Mbi yeke ti tene afa musulman si mbi dekongo pepe. Mbi yeke ti tene afa chrétien mbi dekongo pepe. Tout centrafricain so ayeke zo afa lo, mbi yeke ke ni. Et puis mbi yeke yeda na ni pepe, mbi yeke combattre ngba ti tout centrafricain. Position ti mbi laa, mbi yeke porte-parole ti amusulman bien sûr, mais mbi yeke défendre deux côtés. Baa position ti mbi depuis laa, ala baa intervention ti mbi na aradio so tout, na atélévision so tout so, ti monde entier so. Mbi pense mbi yeke défendre. Laso mbi so ala londo ayeke zunga mbi so, ala tene ala yi 5 kilo, amolenge ti 5 kilo, 5 kilo. 5 kilo ni ayeke zo oko, zo use ape. 5 kilo ayeke gba ti amolenge ti 5 kilo, anzoni amolenge ti 5 kilo na France, ambeni ala na États-Unis, ambeni ala na ya ti 5 kilo na Bangui. Ala hinga kua so mbi Ousmane mbi sara. Azo akpe tout. Zo laa agbu micro adéfendre communauté so zo. Zo laa agbu micro adéfendre communauté musulmane so zo. Ala yeke na ndo lani. Ala yeke na France ni kâ, ambeni azo na France so, ambeni azo so ahinga mbeti angba na ala nginza so. Ala yeke na ndo. Ambeni ahomme politique so angba na ala nginza amanipuler ala so, ala mu micro atene ape, ala tene ala hinga ndo, ala yeke na nginza. Mais mbi so keke te, mbi so si laso ala gue zonga mbi atene mbi ka oignon so, mbi hinga mbi ka oignon. Mais mbi défendre communauté ti mbi. Laso ngba ti intérêt ti dunia, azo agirisa nzoni so mbi sara, ala gue zonga mbi. Keke te nombre ti azo use ota, majorité ti amusulman ahinga nzoni kua so mbi sara. Majorité ti achrétien ahinga nzoni kua so mbi sara. Mais ni laa Nzapa angba ti aider mbi lakue ague na mbi na devant. Nzapa ayeke yo mbi na nduzu, ayeke za mbi na place so lo yeke za mbi daa. Étoile so Nzapa ayo mbi na ni so, zo apeut ti zi étoile ni pepe. Ala ye anguru adescend, mbi Ousmane Abakar. Zo ayeke manipuler mbi pepe. Et mbi yeke yeda ti tene zo amanipuler mbi si mbi souffrance apeuple centrafricain ague na devant ape. Mbi yeke combattre titene pasi ti apeuple centrafricain akiri na devant. Na place so Nzapa amu na mbi ngangu daa, Nzapa amu na mbi ngangu na amba ti mbi acentrafricain titene aider kodro ti e, kodro ti e avancer ague na devant. Mbi défendre président Touadéra parce que e voter lo, votengo lo mu kodro na coup d'état pepe. E wani laa e lani e prier na ya ti amosquée, na ya ti aéglise, titene Nzapa amu ga na e nzoni président. Si laso si e wani e gue soro président Touadéra. Mais laso tongana e soro président Touadéra, e soro lo daa titene e défendre lo. Kekereke mbeni mba ti lo aga, e défendre mba lo ntan so. Mais e tene laso kete tene e yeda coup d'état, coup d'état. Demain so e sara tongana lakue gi acentrafricain ni ayeke baa pasi. Baa sens mbi Ousmane Abakar laa. Mbi yeke défendre cause taa tënë. Kekereke mbeni zo aga, mbi yeke défendre ngba ye laso centrafricain akpe kue ague kue, mbi yi ni pepe. Mbi na ambeni amba ti mbi acentrafricain so kua ti e laa. Ala ye ala zunga mbi o, ala ye ala sara nyen o. Abaa ala, mbi Ousmane Abakar mbi kiri na poko pepe. Mbi pense mbeni biri so ala gue zunga mbi so mbi zi yanga pepe, mais gi ambeni acentrafricain wani na France, na États-Unis, na Bangui arépondre ala awe. Mbi pense kua so mbi sara ngba ti communauté ti mbi, Nzapa wani ahinga ni, et puis acentrafricain ahinga ni, musulman comme chrétien. Ala kpe tout lani. Yanga ti ala so ayeke za laso na Facebook so lani ala na ndo wa? Laso Balaka angba ti attaquer 5 kilos so ala yeke na ndo wa? Ala luti, ala défendre, ala hinga ti sara ye na Facebook, ala yeke na ndo wa lani? Ala ni kpe ti tout, kpe ti gbogbo ti ala, ala lango daa lani. Ousmane Abakar, mbi oko laa mbi yeke papa na aBalaka na radio, mbi oko laa mbi yeke défendre. Ala yeke na ndo wa? Mbi tene ala yeke na ndo wa? Aso ayeke mu na ala nginza na Douala kâ, ayeke mu na ala nginza, ala gue ti wara ala Douala kâ, anda ala so, ala yeke na ndo wa? Lani so Balaka ayeke attaquer 5 kilos so, zo wa laa londo azi yanga zo wa? Ayeke attaquer amusulman, mbi so laa mbi combattre, ayeke attaquer auto ti amusulman. Na lege ti Garambola ayeke gbi ni, ayeke zo auto ti amusulman, ayeke ngba ndia acommerçant musulman, zo wa laa dekongo na forum ti Bangui zo wa? Laso to fête ti Tabaski na fête ti Ramadan aga avalider ni, aga férié, ayeke zo wa? Ayeke mbi Ousmane Abakar na akobine so, na ambeni a-ita musulman, na ambeni a-ita centrafricain so e luti, e défendre ni na forum ti Bangui. Zo laa ague adéfendre amusulman na achrétien na acentrafricain lani na forum ti Brazzaville zo wa? Ala yeke na ndo wa? Ala hinga ti sara live lani, ala yeke na France so, pourquoi ala sara live ape ngbanga ti nyen? Pourquoi ala sara live ape ngbanga ti nyen? Chargeur. Voilà, donc mbi ga awe. Voilà, chargeur. Donc mbi mu chargeur so e ga na ni titene amu wa. Bon, mbi hunda gi titene ala tene. Ala hunda. Ah. Donc il faut que ala tene na Lagos, lo ga gi. Lo ga e sara connexion, e tene tënë. Lo ye lo invité mbi direct. Lo kpe, pourquoi lo kpe Arufai ngbanga ti nyen? Lo ke sara ye so mo kpe ambeni azo. Mo tene mbi laa mbi mu ye na Arufai, mais pourquoi mo kpe lo ngbanga ti nyen na téléphone? Pourquoi mo kpe lo? Mo mu gi na ambeni azo ti mo so mo hinga na Arufai ahunda tene mo, Arufai airi mo kpe lani mo yeke mu na lo tënë. Mo ngba molenge mingi, mo mu poko ti ahomme politique so ape, mo ngba kete mingi. Ambeni aso mo combattre ala so, mo combattre ala titene mo gue mo li wâ, mo gue mo kui. Et puis mbi kiri mbi tene mo, mbi respecter babâ ti mo mingi, babâ ti mbi laa. Lo yeke parenté na père ti mbi, paix à son âme, baba ti mbi laa. Mais titene mo mu ambeni atene mo yeke zunga, jusqu'à mo zunga ababa ti mbi na afamille ti mbi, mais mbi peut ti zunga baba ti mo na mama ti mo ape. Baba ti mo na mama ti mo ayeke tongana baba ti mbi na mama ti mbi. Mais tongana mo mu ataa ti mo titene mo gue mo zunga zo kirikiri, mais mbi tene mo, mbi tene mbi Nzapa laa ayeke combattre mo na aso amu na mo nginza so. Ala yeke dekongo lani, ala yeke dekongo 5 kilos, 5 kilos, ala yeke na ndo wa ti défendre 5 kilos ni? Ala yeke na ndo wa? Ala kpe tout lani, mbi ni so, ala yeke zunga mbi laso so. Mbi hinga mbi tene temps so e da so guerre ayeke daa ape. Balaka attaquer encore 5 kilos ape. Mbeni biri encore ada entre chrétien na musulman na Bangui ape. Ni laa mbi tene non, mbi yeke défendre gi cause ti taa-tënë. Ndali problème so ayeke tënë ti o contre musulman wala traître musulman ape, ayeke tënë ti position politique. So mbi soutenir action ti président Touadéra, la action ti peuple centrafricain so tongana fâ ala mbi dénoncer, mbi ke ni. Mbi pensé so acritiquer Seleka, adénoncer Seleka, ahon mbi Ousmane Abakar so ayeke daa ape. Tongana mvene zo ague gi aradio Ndeke Luka, Radio Centrafrique. Tout a-intervention ti mbi na ya ti aradio RFI wala BBC, zo so si adéfendre, ake ye so Seleka asara ayeke daa pepe. So ake ye so Balaka asara ahon mbi so ayeke daa ape. Ala yeke na ndo lani. Mbi oko so mbi yeke papa na 20 Balaka, mbi yeke papa na 20 société civile, mbi yeke papa na 20 ahomme politique centrafricain contre 5 kilos. Ala yeke na ndo wa? Aso ayeke dengo lani so atene 5 kilos, 5 kilos, ala yeke na ndo wa? Mbi pensé aso 5 kilos ahinga ni. Porte-parole ti amusulman so lani lakue, ala hinga ni lakue, aza ni lakue, mbi laa mbi fabriquer ni ti défendre amusulman parce que tout mvene ayeke na ndö ti, tout mvene atene tout musulman ye ti ga Seleka. Tongaso atene ma ala ambeni akeke ti azo ayeke tene tout, ala ti fa que tout musulman ye ti ga Seleka, ni ala yeke tene mbi yeke Seleka so. Mais lani so zo laa défendre ti fa que musulman ayeke Seleka ape, Seleka abaa ala ayeke groupe armé, achrétien na amusulman laa ayeke na ni, Balaka aussi chrétien na musulman laa ayeke na ni, Balaka si acréer ni si tene afâ centrafricain na mbana so, ala yeke na ndo wa? Zo laa aluti adéfendre lani amusulman lani. Mais zo laa apayer mbi ape, mais mbi na ambeni a-ita centrafricain so e ngba na 5 kilos, musulman comme chrétien laa si e sigi na initiative tene e défendre ala, si e sigi na porte-parole so lani so. Lani so mbi gi mbi oko laa mbi yeke défendre Balaka gi mbi ti fâ mbi gba. Mais tongana fade mbi sara kua ngba ti taa-tënë ti kodro ti mbi ape, ngba ti sioni, tongana mbi sara kua ngba ti sioni tongaso ala sara so ka Balaka afâ mbi depuis awe. Mais laso mbi laa Balaka aye mbi partout mbi tambula parce que Balaka ahinga atene mbi Ousmane Abakar mbi mu na ala wango. Et wango so mbi mu na Balaka, e sigi na mbeni so aye ni atene CCR so abungbi achrétien na amusulman na abalaka na aseleka centrafricain tout na ni tene fango tere ayeke inutile kodro ti e laa. Ngba ndali so paix akiri na Bangui kete so laa. Ndali so paix akiri na Bangui so laa ngba ti initiative so e sigi ni so. Ayeke yo e na char na 5 kilos laa ague na e gue e sara ye ti cohésion. Ala yeke na ndo lani. Ala yeke na ndo wa? Marché Mamadou Mbaiki so, la forum ti Bangui aye titene adélocaliser ni ape. Zo wa laa azi yanga na forum ti Bangui atene akiri na marché azi Mamadou Mbaiki so. Lani aye ti délocaliser ni na ya ti forum ti Bangui ape. Zo laa adéfendre ni zo, ala so ayeke dekongo ahinga français, ahinga e sara leve so, ala tene ala yeke défendre amusulman, ayeke défendre azo akpakpakpa na iri ti amusulman. Ala musulman wala mandataire ala tene ala gue atene na iri ti amusulman. Mbi laa mbi défendre marché Mamadou Mbaiki na forum ti Bangui. Cassette ni ayeke na ya ti atour radio ti dunia. RFI kue lani, correspondant ti RFI ada ayeke Cyril Ben Simon laa amu voix ti mbi lani. Mo ma mbi, mbi tene Mamadou Mbaiki apeut délocaliser ape. Parce que afâ zo na ville, afâ zo na Mamadou Mbaiki, afâ zo na Combattant. Apeut tene afâ zo oko gi na 5 kilos ape. Si lani marché Mamadou Mbaiki angba la ti mbeti ti mama ndia ti kodro, mama ndia ti kodro ti e so. Ala yeke na ndo wa? Fête ti Tabaski, fête ti Ramadan, mbi Ousmane Abakar laa mbi défendre ni na ya ti commission paix et justice et réconciliation. Ala yeke na ndo wa? Mbi na ambeni akota so kodro e papa lani ngba ti forum, ngba ti tënë ti fête ti Ramadan, Tabaski. Ala yeke na ndo wa lani ti défendre communauté ni so? Mbi na mbeni kete question. Alors question ti mbi, e baa afâ zo na Alindao na Ippy. Bon, ahunzi. Zia mbi hunda ndo aga mbeni. Non, ça va, c'est bon. Mbi laa ge, mbi hunda ndo. Bon, asara fête ti Tabaski na nyen encore, hein? Ramadan. Ramadan. Aga jour férié. Férié. Pourquoi la homme politique so ala opposé atene asara ni ape? Na RCA, fête ti Tabaski na Ramadan aga jour férié ape ngba ti nyen? Ala landa depuis sara ni. Ah, ita. Ita Centrafrique Presse, pardon. Mbi hinga mo bien, mais mo arrêté. Voilà. Mbi hunda ala. Ala so asara manifestation au paix. Pourquoi ala imposer aussi? Mais ita, histoire so alondo tongana laa si aga ti tene aza Tabaski na ye so jour férié. Mo expliquer na historique ni. Parce que mo hinga que kodro so ayeke laïque, poko ti akpale so, parce que kete ambeni abira so aga ni na kodro so, azo abaa atene ake ala, parce que ambeni azo ala raison aussi, parce que lani so discrimination ayeke daa, ambeni a-ita abaa atene lani na taa ni so, parce que lani kodro RCA ayeke laïque. RCA ayeke laïque, ayeke kodro si Nzapa tout ayeke daa. Nzapa aleke RCA ayeke laïque. Aye tene laso Noël ayeke férié, wala mbeni fête ti chrétien ayeke férié, fête ti amusulman ayeke férié ape so anzere ape. Nda ti gongo lo akpale so laa, parce que ambeni alege ti akodro ti e ada lani aleke ni pepe. Laa si ngonzo amu ambeni a-ita ti na mbage ti abira o na mbage ti amie si ala gbu ngombe. Ambeni a-ita ni ayeke na raison so agbu ngombe. Mais tongana bira ahunzi ala doit ti za ngombe titene e gi lege ti siriri ti gue na ni na kodro, ala yeke na raison aussi. Mais ni laa si atene non, il faut na forum ti Bangui agi lege akete aproblème so tout so e régler ni titene zo oko oko amu na lo droit ti lo. RCA ayeke laïque. Tongana fête ayeke ti a-ita ti achrétien, ala gue asara matanga ti ala, ala ngba na kodro asara matanga ti kodro ti ala pendere na asewa ti ala. Amusulman kue e gue e sara fête ti Noël na a-ita ti achrétien. Tongana nga fête ti Ramadan na Tabaski, comme kodro ni ayeke laïque, a-ita musulman aussi akiri yamba na tere ti a-ita ti ala acentrafricain chrétien comme na musulman. E sara fête titene e fâ taba, e na a-ita ti e, e kangbi ni titene e sara fête. Mais tongana laso fête ti amusulman si a-ita ti e ayeke gue na kua, anzere pepe. Afa ayeke amusulman aye gi a-ita ti achrétien. Tongana laso fête ti a-ita ti chrétien si amusulman aye gue na kua, a-ita chrétien ayeke na yanga daa, anzere pepe. Comme kodro ni ayeke laïque, kodro ni ayeke ti Nzapa tout. Parce que RCA ayeke ti religion mbeni pepe, RCA ayeke ti achrétien pepe, RCA ayeke ti amusulman pepe, RCA ayeke ti acentrafricain. Mo so comme mo ye sara Nzapa ti be ti mo, abaa mo, mo sara Nzapa ti be ti mo, mo na Nzapa. Tongana mo ye ti prier ape, abaa mo, mo na Nzapa. Donc laa si na forum ti Bangui e défendre, e tene bon, fête so, il faut fête ti Ramadan na Tabaski kue avalider ni titene ayeke e kue e yeke amolenge ti kodro, titene ayeke vrai que RCA ayeke laïque. Ndani lani na forum ti Brazzaville, na forum ti Bangui, e commencer kozo na forum ti Brazzaville. E défendre, mbi Ousmane Abakar so laso si ambeni azo ni ayeke mu nginza azonga mbi so, mbi laa mbi mu maboko, e gue ayeke na ni na Brazzaville. Mbi laa mbi yeke premier so mbi mu tene mbi défendre na devant ti président Sassou. Na devant ti président Sassou. Zo kirikiri ape tene tene na devant ti président Sassou pepe. Respect. Feni Sassou atene, le plus petit mais le plus parlé est celui qui parle très très bien. Sassou laa répondre mbi. Et laso tongana mbi wara gbia Sassou lo hinga mbi atene, un enfant qui parle bien. Sassou atene na mbi tan so. Ala ma ni, e kiri na Bangui, e ngba e défendre ni na ya ti acommission, e ngba e gue na ni na plénière, angba avalider ni, fête ti Ramadan na fête ti Tabaski aga férié. Et lani ayeke a-ita chrétien na a-ita musulman kue laa e défendre ni, fête ti Ramadan aga férié. Tongana tanga ti amba ti ala a-ita so kue si aye sara Nzapa, tongana catholique na protestant, tongana fête ti ala kue, fête ni aga férié ti e hinga ayeke baa RCA ayeke taa tënë ayeke laïque ni. Baa ye tongana lani amu na e férié ape, atene non, ayeke na lege ni pepe. Parce que ayeke amusulman centrafricain, kodro ti e laa adu e ge. E yeke centrafricain avant titene e ga musulman, avant titene e ga chrétien. Donc tongana ayeke ambeni afête na ambeni amba, ambeni a-ita atene atumba ala. Mo baa aye ni angba gbani, aye ni ayeke keke, e ngba ti gue na ni. Mais aye ni so ayeke titene ambeni azo adi ayeke zonga e pepe, ala yeke décourager e pepe, e yeke défendre kue so acentrafricain, chrétien comme musulman, ala ye ala ape, e yeke défendre ni. Ala so kue ayeke sara atene ayeke zonga ndo so, ala yeke ennemi ti amusulman, ala yeke ennemi ti achrétien. Exactement. E tene ala biani. Exactement. Ala so ayeke londo ayeke zonga e, ayeke sara ni so, ala yeke ennemi ti amusulman, ala yeke ennemi ti achrétien. Parce que so ala yeke tene so ala tene na ere ti amusulman ape. Ali lima na téléphone, mo tene na mbi gue na kilomètre 5, mbi gue mbi sara live kâ. Mbi pense kilomètre 5 ayeke kodro ti azo tout, tongana Nzapa ayeda lo e gue na kilomètre 5. Kilomètre 5 mbeni zo oko kâ ayeke ku zo ti tene afa zo daa ape. Exactement. Il faut ala za ti fa la azo que kilomètre 5 ayeke sioni. Kilomètre 5 ayeke modèle ti RCA, ayeke poumon économique ti RCA. Kilomètre 5 ayeke ngba ti azo tout, ngba ti acentrafricain tout. Mo yeke zo wa, mo yeke zo wa, kilomètre 5 ayeke ti mo. Donc il faut ala za ti mu image ti kilomètre 5 ti buba ni pepe. Kilomètre 5 lawa lawa, siriri ayeke kiri. Et puis laso mbi fa na mo kilomètre 5 activité ayeke répondre à 100 %. Tout acentrafricain ati ma gue na kilomètre 5 angba asara affaire ti ala. Donc kilomètre 5 sioni ayeke nga kâ ape. A-ita ti so agbungo mbi na kilomètre 5 so lawa lawa ala yeke kiri na lege ti taa tënë. Ayeke kodro ti ala laa, ala yeke amolenge ti kodro. Lawa lawa ala yeke comprendre. Mais merci Nzapa, amajorité ni acommencer comprendre awe. Ayeke ala zo kue la ayeke sioni ape. Ayeke azo kue la ayeke nzoni ape. Même aso ayeke sioni, ayeke na e tene mu na ala wango ala changer. Donc kilomètre 5 ayeke ti acentrafricain. Kilomètre 5 ayeke nga sioni ape. Ayeke tongaso laso e amusulman e yeke tambula partout. Boy-Rabe, Gobongo, Fousso. A-ita chrétien kue ayeke tambula na kilomètre 5 partout. Et kilomètre 5 ayeke achrétien na amusulman kue la si Nzapa asara aleke ala, ala yeke apopulation ti kilomètre 5. Donc kilomètre 5 ayeke ti zo tout, ngambe ti mbi limam. Kilomètre 5 ayeke ti mbeni zo ape, gi nyon ayeke centrafricain lo gue na kilomètre 5. Tongaso mo ga na Bangui, mo gue na Boy-Rabe, mo gue na Fou, mo gue na Wango. Donc RCA ayeke ti zo tout. Chrétien na musulman adoit tambula na ya ti RCA yamba. Baa combat ti Ousmane Abakar na aGuillaume na agbia ti kodro so laa si ambeni azo aye ni ape, ala yeke combattre e so. Mais ala yeke combattre e, Nzapa la yeke combattre ala. E za ala na Nzapa. Ti e yeke na ngombe ape, e yeke na grenade ape, e yeke na arme ape, e yeke na zembe ape. Ti e tiri ti e ayeke gi yanga ti e. Ala yeke combattre e, ti e ayeke gi Nzapa la yeke combattre ala. Aso tout ayeke combattre e, ala yeke baa preuve ni. Nzapa la yeke combattre ala. Ti e ni laa. Baa nda ti forum ti, nda ti fête ti Tabaski na Ramadan ti. E za mo, mo nyon, avalidé ni so laa. Mo nyon kete koka, e bara ita Aliko Dangabo Mamadou, mbi wara ya ita ti mo so, ita ti ita, e baa. Grand frère ti mbi laa. Mbi ge ami na ita ye so Dangabo, lo so lo ge juriste so. Ah, maître. Mbi wara maître. Maître Dangabo Sani. Grand frère. Mbi hinga nga que ayeke ita ti mo ape. Grand frère, nzoni zo. Lo ga lo wara mbi parce que nzoni lege. Lo ke, mbi ke monter statut juridique ti entreprise, lo laa lo ga. Lo rédiger na mbi, mbi si commencer ti causer awe. Si lo tene na mbi atene mais, ita ye so so Aliko Dangabo Mamadou ayeke frère ti ni laa. A étonné mbi, même Dangabo. Ala baa RCA ayeke kete kodro. RCA ayeke kete kodro. Musulman, chrétien wala nyen o. E hinga tere. E kue e hinga tere. C'est la réalité. Ça, c'est la réalité. Maintenant, Ambeni akekete azo ayeke daa, akekete abinzi. Ala so. Ala gi pouvoir gi na ngangu. Voilà. Na mene ti acentrafricain. Mais pouvoir ita, e baa mo quand même na parcours. Mo assister na gba ti a-assises, mo assister na gba ti aye. So ayeke mbeni ye so si azo apeut ti tene ahinga, e tene na ala e tene mbi yeke na ndö ti terrain ge. Ala ye, ala ye ape. Zia mbi zia lo, lo fa parcours ti lo na ala kete, parce que il est à l'honneur, c'est mon invité. Mbi participer na forum gbani, forum ti Brazzaville, forum ti Bangui, mbi participer na conférence mingi, centre ti Dio, na Genève, na Vienne. Chaque aconférence ti paix ti RCA so mbi participer, et puis mbi gue lakue mbi défendre cause ti acentrafricain. Mbi gue mbi défendre cause ti communauté oko ape, deux communautés kue la abaa pasi. Combat ti e so laso e daa so, chrétien oko apeut défendre RCA pepe. Musulman oko apeut défendre RCA pepe. Combat ti e tene azo so aga ti kangbi e so, il faut e combattre ala. Baa ye tongana e ngba na thème ti musulman oko, e ti na ya ti piège azo ni awe. Tongana e ngba na thème ti chrétien oko, e ngba na ya ti piège ni awe. Ayeke gi na musulman ti tene lo venger musulman pepe, ayeke gi na chrétien ti tene avenger chrétien pepe. Combat ti acentrafricain ti tene ye so awara musulman, chrétien na musulman kue alondo défendre ni. Ye so awara chrétien, musulman na chrétien kue alondo défendre ni. Ti tene ason azo so si aga ti tene akangbi, ason ambeni azo so si ala ye gi pouvoir na ngangu. Ambeni so aye tuku mbeni ti apeuple centrafricain ti tene ala occasionner ti tene e fâ tere so baa, ala yeke ti na ya ti du, et puis RCA ayeke ga pendere. RCA ayeke avancer tongana Rwanda. Mbi pense même mbi gue mbeni conférence na Kigali kue, na Rwanda kue. Mbi gue na conférence interreligieuse na Nairobi. Mbi gue na conférence ti société civile na Addis Abeba. Mbi gue na Maroc. Mbi gue na Tunis na Coupe d'Afrique ti basketball. Mbi wara honneur ti gue na Coupe d'Afrique ti basketball na FOF kuna na ye so, na Tunisie kue. Donc mbi pense mbi participer mingi na tënë ti paix na kodro ti mbi. Et lango so baba, lani so baba ti mbi cardinal awara même kamba ti lo so, e na lo laa e gue lege oko, parce que e na lo sara kua mingi na Rome. Ti tene lo yu kamba ti lo ti cardinal, parce que lo lani lo ga mingi na Saint-Cloud, e na lo sara kua mingi, e na cardinal e sara kua mingi, e sara amarche mingi na Saint-Cloud ti tene paix aga. Même angambe ti e so lani agbu ngombe so, e na cardinal e gue mingi na tere ti ala. Même lani so akanga lege ti Castor, entre azo Castor na azo Saint-Cloud ama tere ape so, e na cardinal e sara mbeni marche ti zi lege so, ti tene azo ti Castor aga na Saint-Cloud, na quartier Haoussa, azo quartier Haoussa ague na Saint-Cloud. E gue même na Noisy-le-Grand kue, mbi gue na Noisy-le-Grand, mbi gue na Melun, partout na France, mbi tambula Angers, partout mbi tambula na France, mbi sara France cinq fois. Mais laa oko mbi wara idée ti ngba na France tënë ti tene mbi gue mbi ga séjour na nyen ape. Mais mbi gue ngba ti kodro ti mbi. Alors, bon, ala baa, donc, première fois ti tene mbi na ita e duti, e causer aninga, e wara tere, e sara photo, e échanger photo so ala baa azo ayeke publier so. A commencé même na ndö ti photo ni même. Voilà. Photo ni so laa si aproblème ni laa. Photo so. Azo amu ni aga Afrique ti ala bata na yanga da ti ala. Ala tene parce que mo yeke centrafricain musulman, mo lango na kilomètre 5, mo doit fa ti causer na mbi ape, mo yeke traître. Mo doit ti combattre mbi. Baa nda ti tënë ni laa. Baa nda ti tënë ni laa. Mais après, tënë ti musulman wala chrétien ape, mo contre amusulman ape, mo contre ambeni azo so si tongana azo ni ayeke même musulman, mo contre ala, abaa ala na nzapa religion ti ala laa. Tongana mbeni chrétien so si lo kue si mo contre lo, abaa lo na nzapa ti lo. Mo contre mbeni religion ape. Ayeke gi zo si zo taa tongana zo lo oko zo so lo problème na mbeni zo abaa religion ape. Zo tongana mbi Ousmane Abakar laso mbi na problème na mbeni a-ita chrétien. Abaa chrétien to ape, abaa musulman to ape, abaa gi mbi na zo ni. Affaire ti musulman na chrétien e za ni ayo kâ. Affaire ti zo oko abaa zo ni na zo oko, affaire ti zo so abaa zo ni na zo so, abaa communauté tout ape. Tongana e yeke sara tan so, azo so e zi lege na ala e tene ala ti na ya ti piège laa. Azo so e zi lege e tene ala ti na ya ti piège laa. Il faut e yeda pepe. Et puis tongana e yeda laa tan so e ti na ya ti piège ti azo ni, mais tongana Nzapa ayeda, e yeke ti na ya ti piège ti ala ape. Laso ala baa effort so kota zo kodro, gbia ti kodro, Touadéra angba ti sara so, ala baa Bangui aga pendere. Croisement. Ala baa comment défilé apassé pendere. Angba ti kpaka lege ti ya ti Bangui ayeke pendere. Salaire ayeke ti pendere. Lege ti Garamboula so lani ayeke fâ azo, ayeke pillé azo so ayeke daa encore ape. Berbera ti cohésion, Bouar cohésion, Boda cohésion. Azo ape tene so ape. Quand même kota zo ti kodro ayeke sara effort, azo adi gonda lo. Même si ambeni ando ni biri ayeke daa. E yeda na ni lawa lawa, kua ti kodro so ayeke tongana kobela laa yeke yeke, e yeke so ni senge. Mais ambeni azo lani aga na bira ni aga lo ape. Mais laso ala ga atere gi, il faut lo sigi ni, mais lo ga ti lo wara ni warango yeke yeke, lo gue sara kua ni. Mais laso a-ita so agbu ngombe so lo peut ti gue ti bombarder ala ape, ayeke amolenge ti kodro. Tongana ala kiri na lege ti taa-tënë, Nzapa aidé ala kiri na lege ti taa-tënë. Tongana ala kiri na lege ti taa-tënë ape, ala wani ngombe ti ala wani aye tourner contre ala. Et Nzapa wani so aleke na ala tout so, lo hinga comment lo yeke arrêter ala. Guy Sitich Kodjo abara mo. Merci ita ti mbi, mbi bara a-ita centrafricain tout so ayeke ma mbi so. Alors, a-ita, kua so angba mingi. Ade ahunzi ape tongana ti so ala yeke ma. Mbi tene na ala, mbi tene e yeke na ndö ti terrain. Ala buba, e yeke lekere. Lege so abaa, mbi baa fa lo na ndapre so, hein. Lege so abuba, e yeke lekere. Il faut mo décrocher appel ti ala. Azo aga mingi, afamille aga, azo alondo na quartier aga. Jouez imités mais jamais égalés. Mbi tene na, mais bien sûr, ala zo so atene mbi gue na 5 kilos, mais mbi gue na 5 kilos, ala tene mbi gue na 5 kilos ni wo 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 wo. 5 kilos ayeke kodro ti mbi. Hein? Ayeke kodro ti mbi, mais ça c'est autre sujet. Mbi contre azo 5 kilos ape. Mbi contre azo use ota so. Keke ti ala. Keke ti ala. Keke ti ala. Ala so ayeke sara vidéo so, mbi tene ala, mbi tene buba tënë. Keke ti tënë. Ala yeke na ndo wa? Ala yeke na ndo wa? Kodro ti e so e duti ge, est-ce que mbeni zo, agroupe politique, amilitaire, aterroriste ayeke fâ zo? Zo wa? Zo wa? Aterroriste ayeke fâ zo. Ni laa e tene, ayeke nzoni ti tene mara ti ambeni azo so si ahinga tënë ape. Leni kâ, leni kâ, leni kâ, leni kâ. Mara ti azo tongaso. Donc il faut que e ga répondre terre à terre. Lo wani lo fa parcours ti lo na ala, ala baa ni. Lo wani lo ga lo tene atënë na ndö ti parcours ti lo. Parce que ala tene tënë ti zo, ala hinga zo ni ape, mbi kue mbi hinga lo ape, donc mbi découvrir lo na devant ti ala kue. Ala tene lo yeke Seleka. Mbi hinga tene lo yeke Seleka ou lo yeke Seleka ape. Ah, mais lo ga. Ah, lo ga na tere ti mbi lo tene tënë ni laa ala kue ala ma ni. Parce que vérité ayeke tongaso. Lo tene na ala bien tene si tongana ni ye fa titene ni ngba na France, ni ngba na France tongana ala. Ni ye titene ni kpe RCA ni gue ni ga réfugié Canada, États-Unis, ni ye gue. Lo kue lo peut gue ga diaspora, hein. Lo kue, mo gue. Hein. Lo kue lo peut ti gue ti ga diaspora tongana ala. Tongana lo ye fadeso. Tongana lo ye lo gue gue. Mbi za fa lo titene lo nyon kete ngu. Mais lo kpe ape. Be ti apauvre ayeke wa mingi. Hein? Alors, mbi yeke za lo titene lo tene tënë na ala kua so angba mingi. Oui, mbi wara mbeni information mbi tene bon. Ti fa laa Centrafricain baa mbi, mbi yeke zu kota be ape. Mbi yeke zo si mbi yeke zu taa tënë, mbi so mbi kota be ape, mbi tene gi na ala, a-ita so si ayeke zunga mbi so. Mo Lagos, gi mo laa mbi tene mo lani, mo gue mo tene vene na OFPRA, mo tene mbi yeke na France, mo gue ti hunda séjour so mo tene force laa aye ti fâ mo si mo kpe ya, parce que mo lani, ye ni so kua so e sara so e yeke défendre si laso ala yeke contre e, ambeni azo amu nzara ala combattre e, parce que e tiri ngba ti pe ti kodro ti e, e tiri ngba ti sara siri kodro ti e so, ala mu kua so e sara so ala utiliser ni, ala gue atene ala sara kua ti cohésion, kua ti paix. Mo gue mo tene vene na France lani mo tene force laa gi mo ti fâ mo. Force laa gi mo ti fâ mo parce que mo yeke sara kua ti cohésion mingi na achrétien laa force ague ti fâ mo. Donc kua so e sara laso ala yeke combattre e so. Ah bon? Ala mu ni ague afabriquer na France kâ atene ala sara ni. Est-ce que mbi gue na ambassade de France mbi na relation? Pourquoi mbi gue na ambassade de France mbi gue mbi tene ayeke vene ape? Mo so ala so ague kâ so ala gue so ayeke vene mbeni zo oko agi ala ti fâ ala ape, baa e so laa gi ti fâ ala, mbi tene ni ape. Mbi bata secret ti ala parce que mbi hinga mbi tene ala gue ti gi vie ti ala laa. Mbi yeke ti sara kota be na ala ape. Et jusqu'à ala wara aséjour ni. Mbi kiri na Bahinge, force ahinga mbi bien. E na lo ya 5 kilos. Mbi hinga lo, lo hinga mbi, lo gue mu na nge 5 kilos. Est-ce que mbi gue mbi tene na force mbi tene baa ambeni azo ague atene vene iri mo na France kâ atene mo laa mo ye ti fâ ala si ala kpe ague ti gi séjour kâ, tene mo na ala séjour. Force, même si ala yeke ga na Bangui ge ala gue na 5 kilos kâ, force adoit gi poko ti ala ti sara sioni na ala. Et même afamille ti ala ayeke na 5 kilos ge. Force apeut doit gi famille ti mo Lagos, agi yanga ti afamille ti mo asara sioni na ala parce que mo gue mo tene vene na ere ti lo na OFPRA. Mo tene force laa aye ti fâ mo si mo kpe, mo gue na Bangui, Haroun Gueye laa aye ti fâ mo si mo kpe mo gue na Bangui, mo gue na France. Ni laa mo kpe mo gue na France, mo ngba ti mo sara kua ti cohésion mingi, laa si force agi mo ti fâ mo, Haroun Gueye agi mo ti fâ mo, mo der ti ambeni azo ge na 5 kilos, achef ti autodéfense aye ti fâ mo, laa mo kpe mo gue na France. Mais mbi hinga ni bien parce que mbi quitté ape, mbi vivre ni, mbi hinga vérité ti 5 kilos, mbi défendre 5 kilos, mbi yeke leader ti 5 kilos. Mais laa oko mbi gue na ambassade de France mbi tene baa aga vene ape. Laa oko mbi yeke na relation titene mbi utiliser direct na ministère ti affaires étrangères ti la France, tanga ayeke Le Drian peut tene mbi tene baa aga vene laa mo ala gue ayeke sara tene kâ so. Mbeni zo oko agi ala ti fâ ala ape, mbi sara ni ape parce que mbi zu kota be ape. Mbi hinga mbi tene zo oko oko la chance lo Nzapa aidé lo. Mo gue mbi doit tene même na force, force apeut ti gue ti gi afamille ti mo na 5 kilos ge asara sioni na ala, mais mbi tene ni ape. Mais laso mo azo amu na mo nginza mo tene tënë kirikiri atene mbi, mais mbi tene na mo so ayeke essai laa. Tongana mo ngba ti continuer, mbi yeke sigi na atanga ti atene ni tout. Centrafricain aye tanga so, tongana lo tene na mo buba, mo tene na lo buba. Tongana lo tene na mo nzoni, mo tene na lo nzoni. Mais comme e yeke akota zo, e yeke a-autorité, e kiri na tere ti kete. Ala ye ti ga na e ngere buba, tongana mo ye ti ga na ngere buba, mbi comme e sara mo ngere buba. Mbi tene na mo, lani mo gue mo tene vene na OFPRA, mo tene force aye ti fâ mo na Lagos. Mo hinga force laa oko, force ni awara mo na e fâ mo, mo sara kua ti cohésion na ndo wa? Aye so laa e tiri tënë ti siriri, ye so laa e tiri tënë ti siriri. Aye so laa apeut gue tene vene na iri ti force ya. Mais lani mo gue tene vene so e mu lege e gue tene, e tene non aga vene lani. Mbi na France kâ mbi peut gue tene, mbi kue mbi peut gue na OFPRA, mbi mu information na azo ni ya. Mbi tene mba aga vene, mais mbi sara ni ape, mbi hinga mbi tene mo gi vie ti mo laa. E lani ge mbi peut ga tene na force ge, et puis lo gue gi lege ti afamille ti mo so asioni ala, mbi tene ni ape. Mais laso mo ga mo zunga azo amu nginza, mo gue zunga mbi. Mo gue mo tene vene na ya ti force lani awe, mo tene force lani ti fâ mo si ague amu na mo séjour so. Donc, mbi comprendre pourquoi. Mbi comprendre pourquoi mbi gue na ambassade France mbeto agbu ala so. Donc, e peut ti baa ambassadeur, e expliquer na ambassadeur que déclaration so si Lagos asara. Donc, apeut ti baa aussi na OFPRA, puisque OFPRA ayeke na France. Amu na e procès-verbal ni. Mbi na capacité ni, mbi Ousmane. Mbi laa mbi défendre acommunauté, mbi pensé azo ahinga ni, ambassade ahinga mbi pepe. Mbi na capacité ti tene mbi sara recours parce que lani mbi laa mbi défendre warango séjour ti ala ni so. Lani so atene amu ala séjour ape so, mbi Ousmane Abakar so na président commune, mbi laa mbi gue mbi baa lo, mbi tene e défendre ni. Parce que atene ambeni ajeune so ague kâ so amu na ala séjour so ayeke tanga extrémiste aye. E ke ni, e défendre, mbi mu risque ti vie ti mbi, mbi gue mbi ke ni. Mais laso amu na ala nginza, ala yeke défendre ni, mais mbi tene mbi za ni ayeke ngba ti agba ti amusulman na acentrafrique chrétien so ayeke na France, ala gue ti gi vie ti ala so. Voilà. Kete ala use ota so laa mbi sara ni ngba ti ala ape. Donc mbi pardonner gi ala, mbi za ala na Nzapa, wala avenger ni, mbi kiri na sioni na nzoni. Lo za na Nzapa. Mbi kiri na sioni na lege ti nzoni. Lo za na Nzapa. Kete exemple ni laa. Voilà, gi kete yanga laa lo sigi na ni so. Donc, mbi comprendre pourquoi ala baa mbi na mo si mbeto ayeke gbu ala, parce que ala hinga que mo hinga nda ti ambeni mingi. Mbi hinga nda ti ala pendere. Lo hinga nda ti ambeni mingi si tongana mbi na lo e gue na ambassade ti France ge. Ayeke simple, hein, mbi kue mbi ga na numéro ti ambassadeur, mbi iri gi lo. Mbi iri ti mbi gi lo. Mbi na lo e gue yanga. Zingo séjour so la tënë ti ala kara e. Zingo séjour so la tënë ti ala kara e ape. Zingo séjour la tënë ti ala kara e ape. Et puis régime so ala yeke tene régime so. Régime so ala yeke tene tënë ti régime so. Akeke ti ala so use ota so mbi tene tënë na zo tout ape, gi ala use ota so ayeke zonga e so. Séjour so titene pouvoir so ayeke daa, pouvoir apeut ti monter mbeni contre ala, mais e ke sara ni ape ngbanga ti li ti ambeni anzoni amolenge ti kodro so na France so. Ala so use ota so ala yeke zonga e so, mbi tene na ala, mbi tene na ala. Na so ayeke handa ala so ala za lege ni. E hinga nda ti ala, tongaso si ala hinga nda ti e ape, azo ayeke mu na ala faux information so. Mo lege so mo hinga mbi ape. Gi azo laa amu na mo afaux information, mo yeke tene na mo hinga nda ti lo. Mbi hinga mo jusqu'à fin. Mo gue la France mo hunda nyen na, mo gue mo hunda séjour. Ye so lo hunda. OFPRA na nyen, atene so mo tene na OFPRA tout mbi hinga ni. Alors, mbi yeke expliquer na ala so si ala hinga nzoni ape. Donc tongana ambeni azo ayeke daa so si ala kpe bira, ala gue na Poto, ala si kâ, ala yeke payer ajournaliste gi asara article de presse, et puis ala gue na ni kâ titene ala wara mbeti na ni. Une fois que ala si kâ awe, ala yeke sara déclaration na OFPRA, ala tene Kassamogonda nga kue nga e hinga lo ko combattant Seleka. Donc, Kassamogonda, mais Kassamogonda hunda ape ngba ti e. Kassamogonda ayeke lo zonga lo kirikiri ape, lo sara lo. Mais mbeni homme politique amu nginza na Kassamogonda azonga zo ape. Mo, e na mo ni so, mo gue mo si kâ mo tene o force laa si lo ye ti tene lo fâ mo, parce que mo sara ye ti cohésion sociale. Bon, so mo cohésion so Abakar ni asara so mo nzini yo mo tene mo laa mo sara ni. Bon, so mo tene so, fade ande, ayeke ambassade de France ni laa ge ayeke expliquer. OFPRA peut ti convoquer mo. Azo kue ahinga lo so nyongo tramol la. Dika tramol la mbeni encore, parce que ala ke use. Mais gi lo nzo la comme ala baa mbi na, abaa mo na tere ti mbi so atene mo ga ti trahir azo ti 5 kilos. Bon, ita, réellement, nyen la aga na 5 kilos kâ si mo peut tene mo trahir azo? Trahir ti mbi centrafricain so ayeke sara sioni na centrafricain, mbi trahir zo ape, mbi gi dénonciation, mbi gi dénoncer ni. Zo kue asara sioni na zo, mbi gi dénoncer, ayeke tene 5 kilos ape, tout mo so si na ya ti RCA. Mo ngba sara sioni na centrafricain, mbi ke ni na mo. Voilà. Ayeke trahison ape, tongana mo zo mo dénoncer ape, adevant ti Nzapa aussi, Nzapa ayeke hunda mo. Voilà. Ayeke non pas tene 5 kilos so kua ti mbi so mbi sara so kua demain mbi na mbi na centrafricain la. Tout ndo so si zo angba ti sara mbana na apeuple centrafricain. Chrétien wala musulman, mbi ke ni, mbi gi dénoncer ti mbi ni. Mbi ke ti mbi ataa ni tene ti 5 kilos nyen ape, 5 kilos ayeke ndo ti mbi adu mbi daa. Mbi ke 5 kilos ayeke gbagba ti mbi, biri kue mbi yeke na 5 kilos, demain kue mbi yeke na 5 kilos. Mbi pense azo la 99%, zéro virgule kue ayeke na peko ti mbi na 5 kilos. Et 2021, ala ye ape. Aye franchement, azo atuka afoto ti mbi, mbi ga député ti 5 kilos. Troisième deux ni so mbi ga député ni tongana Nzapa aye daa. Ndo ti mbi laa. Et mbi yeke tene tënë de ti trahir zo ape. D'abord mbeni biri na Radio Centrafrique zo laa défendre 5 kilos ni zo wa. Na Radio Centrafrique ala ma mbi ya, malgré mbi lango na 5 kilos ape, mais mbi défendre 5 kilos ni ya. Ala ma ni ya. Et 5 kilos so mbi défendre ni la premier jour, mbi yeke défendre ni na dernier jour. Donc mbi ge ti tene mbi trahir zo ape. Mbi ge ti tene mbi tene vérité, trahison ayeke gi ape, ayeke taa tënë. Tongana zo mo tene taa tënë ni kodro mo ayeke trahison pepe. Mbi tene taa tënë so tënë ti 5 kilo ape. Mbi tene sioni so azo asara Boy Rap. Mbi tene sioni so asara Combattant. Sioni so asara 5 kilo. Sioni so asara na Berbérati, na Bouar, na Bandro, na Ndélé, na Alindao, na Batangafo, na Fatima, tout ndo so sioni ayeke daa. Si contre chrétien wala musulman, mbi yeke tene ni. Et mbi yeke tene nzoni so ayeke sara partout. Vraiment. Partout so nzoni so asara ni mbi yeke tene. Nzoni so asara 5 kilo mbi yeke tene. Gba ti azo na 5 kilo ayeke anzoni azo. Bita mo ita. Voilà. Lo ga ti tene vene. C'est-à-dire que ala mu débat ti kiri na ndö ti 5 kilo ape. Lo ga ti tene vene. Ala ye ti défendre 5 kilo so akpe ague ahunda aréfugié. Ala kpe ague atene aye ti sara sioni na ala si ala gue na 5 kilo, ala gue na France. Ala dangba fade adéfendre 5 kilo ni. Ala ye kodro so. Ala ga. Donc so mo gi mo ga so ala ga e baa. Mbi hunda ala, ala ye lango so ala ga na Bangui asara lep tongaso mo sara tene. Kodro ti France so ayeke ti aFrançais, ayeke ti ala ape. Tongaso ala gue adi ka so e kue pe e gue na France ka e ga français. Mais il faut ala kiri ge. Il faut ala kiri ge. Il faut ala kiri ge na France ge, na Bangui ge, na Bangui ala sara tongaso gi ni ayeke sara so na ya ti apasi, na ya ti apoussière, na ya ti ade, na ya ti apoussière, na ya so ala ga na Bangui ge e baa. Ala ga na Bangui ge e baa, ala sara di na France ka na ya ti atengo asemoule na ngurungu ando ni. Il faut mo Lagos mo sigi mo tambula e baa. Tambula mo sara lep tongaso li gi ni ayeke sara so duti place oko lakue na ye daa ape. Il faut lo ga, c'est-à-dire que bia ayeke daa. Mbi proposer ti mbi na ala, alors a-ita, mbi proposer. D'abord mo kete même molenge na devant ti mbi, mbi tene mbi duti même ape, mais mbi tene réalité na azo. Mo même angle ti mbi même. Mo kete angle, mais mbi tene so na mo azo ti mo ni. Mbi tene so na azo ayeke tuka mo so, so mo gue laa lango so la tene ti ala Douala so. Mbi yeke tene na mo. Laa lango so mo gue Douala baa mbi fa na mo kue e hinga ala so ka fe. Mo ma mbi ape. E fa na mo ke e hinga ala, e ke suivre ala, e hinga ye so ala yeke sara so Nzapa ayeke na poko ti e tout ndo so ala gue daa. Na milieu ti ala wande azo ayeke fa na e azo ayeke mu na ala nginza ayeke manipuler ala so. Laa lango so mo Lagos mo yeke gue na Douala. Azo ni ague ti mu na mo nginza so ayeke pousse mo so e hinga ere ti ala tout. Lo peut gue na Douala. Laa lango so lo yeke gue na Douala ti gue ti mo. Lo yeke gue laa lango so mbi hinga ape wala lo gue. Amake tene so mbeto asara ala awe lo gue gue ape. Lo gue gue laa mo hinga lani ita ye so so, mbi expliquer mbeni scène na mo. Ita ye so so, Abdoulaye Ibrahim. Ita Abdoulaye Ibrahim. Lo tene mbeni buba tënë na iri ti ita Ibrahim. Ita Abdoulaye Ibrahim laa aga gue kâ, ague asi na yanga da ni kâ. Lo vivre na ya ti foyer. Ambeni so asi, ambeni so lani asara drapeau non à la France. Ala ye sigi na ni. Ah bon? Mo Lagos, mo ye mbi fa temps so lani mo sara non à la France o. Laso mo kpe mo ga ye tene mo tene mo so mo na France. Mbi tene mo senge sara ngia ti mo. E de ere ti ala tout ala so lani asara mbeni aye gi atene non à la France o. Ala kpe laso atene oui à la France. Tene ape.